สวัสดีค่ะทุกคน ascent makes a lot of sense. As I said before, they've been สวั very, สดี very ทุกค good น on ด้ว it, ยนะคะ but velocity have not looked good. That's สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้เรามาเชียร์ที่ไหน นั่นน่ะสินะ ตอนนี้นี่ Ascension Pacific Bangkok นะคะ โอ้ my god สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีคุณอริสวนสวัสดีคุณแพรวานะคะ สวัสดีคุณบิ๊กบอสสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณไฟเดย์ด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีนะคะคุณแกนดีสวัสดีคุณแพรวาสวัสดีคุณอดิศรส้มเชงพี่ยอดนะคะคุณรับเพลงวัดป่าคุณทีพีอ๋อวันนี้ทีมไหนอุ้ยก็ตอนนี้นะคะก็คือจะเป็นทีมฟูเซนเนาะฟูเซนจะแข่งกับแพนด้าออกเสียงยังไงดีเนี่ยแพนด้าไม่แน่ใจฮะ VLT อ่ะอะไรอ่ะอยู่ดีก็ลืมเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยเมื่อกี้แพนด้ายังฟังเขาพูดอยู่เลยลืมไปแล้วนะคะ อะไรสักอย่างที่เกี่ยวที่ดูเป็นไฟฟ้าหน่อยเอาเป็นว่าแพนด้ามาเชียร์ฟูเซนค่ะสวัสดีนะคะ NKT แพ้ไปแล้วให้บูมโอ้บูมเมื่อวานดุมากเลยค่ะแล้วก็เมื่อกี้นี้แพนด้าเชียร์นาออสอยู่นะนาออสแข่งกับทีมน้องชิมนะคะเพราะว่านาออสมีใครเลยคะนาออสมี PTC นะคะเมื่อกี้นาออสแข่งชนะไปแล้ว 2-0 นะคะอย่างตึงมากสนุกมากนะคะสวัสดีคุณชายานินด้วยก็เดี๋ยวเรามาเชียร์กันแบบมันๆนะคะถามว่ามีใครเป็นพิเศษไหมก็อย่างที่บอกแหละแพนด้าเองก็ไม่ได้มีมากนะนอกจากทีมไทยนะคะอะไรมีคนไหนที่ทีมไหนที่มีคนไทยอยู่แพนด้าก็เชียร์เนาะแหมเราก็แบบว่าเพื่อนร่วมบ้านนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วแพนด้าชอบฟูเซนอยู่แล้วนะแพนด้าเป็นแฟนฟูเซนมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็จริงๆก็ถ้าพูดกันตามตรงอะแพนด้าก็ทารอนกับฟูเซนอะไรเงี้ยอย่างก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเปลี่ยนหลายทีมเนาะชื่อทีมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีนะคะคุณตุ๊กเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะเมื่อกี้นี้นออสที่มี PTC อยู่เนาะ PTC ก็เคยอยู่ฟูเซนใช่ไหมแล้วนี้ก็ออกไปนะคะไปอยู่กับนาออสซึ่งแบบวันนี้เล่นได้ดีมากเลยวันนี้แบบยิงดุมากยิงดุหลายคนเลยนะคะแพนด้าก็นั่งเชียร์อยู่ถามว่าวันนี้ให้เจอไหมนะคะเดี๋ยวนี้จะไม่เจอแล้วนะแพนด้ารู้สึกว่าเราเจอแล้วเราเคิร์ดเกินไปนะคะแพนด้าก็เลยคิดว่าเราพักการเจิมกันสักหน่อยดีกว่าเราอยากทำให้มันเยอะเลยนะคะแต่ตื่นเต้นมากใช่คือแบบอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงวันนี้เมมดิคือ Ascension อย่างที่บอกอะมันเป็นเหมือนการแข่งเพื่อเข้าลีกใช่ไหมดังนั้นอะมันเป็นการแข่งที่แบบสำคัญมากๆอะเพราะหนังชิมก็ตกมาใช่ไหมคะครั้งที่แล้วตอนที่แข่งลีกได้อะตอนนี้เขาก็พยายามกันอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนก็แบบพยายามอยู่นะคะเพื่อจะขึ้นไปให้ได้นะคะแพนด้าก็หวังว่าจะมีทีมไทยอีกสักทีมหนึ่งขึ้นไปอยู่นะคะมันถึงเวลาแล้วทุกคนวันก่อนแพนด้าดูเกมเชนเจอร์ด้วยนะคะเกมเชนเจอร์ไม่แน่ใจว่าทุกคนตามอยู่หรือเปล่าแต่ว่าเกมเชนเจอร์นี่จะเป็นของผู้หญิงเนาะซึ่งทีมซิปโต้นะคะก็เรามีคนไทยอยู่ด้วยคนหนึ่งเนาะที่เพิ่งชนะไปกับเกมเชนเจอร์นะคะของแปซิฟิกอะนะคะที่เรียกว่ายูเมนอะอันนั้นก็คนไทยนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งคือโดนัทนะคะก็คืออันนั้นน่ะคืออยู่ Shopify เลยอะอยู่ลีกของอเมริกานะคะของ NA นะคะเป็นดูลิสต์ทั้งคู่นะคะเป็นคนไทยที่เป็นดูลิสต์ทั้งคู่แล้วก็ได้แชมป์นะคะแต่ Shopify เขาโหดอยู่แล้วนะคะก็เป็นแชมป์มาหลายแล้วล่ะนะคะแต่ว่าก็
ก็ได้แชมป์เหมือนกันนะคะ ก็ยินดีด้วยกับทีมผู้หญิงนะคะ แล้วก็แต่ละคนที่แบบว่าพยายามเล่นนะคะ ใช่ใช่เอ้ยมันถึงเวลาแล้วเอาทีม2นั้นเข้าลีกแปซิฟิกในปีหน้าเพื่อระบบใหม่ไอคือจริงๆก็อย่างอะไรอะกุงเกงกุงเกงรู้เลยนะคะว่าคนไทยนะคะแหมพอตเตอร์แลสนะคะพิญญาแล้วก็เซฟิลอดนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นลายของฟูเซนนะคะ มาก่อนพร้อมกางเกงที่ดูแบบไทยแท้นะคะสวัสดีนะคะ ALP Tequila อันนี้คือจะลงแข่งหรือเปล่า อยากดูแข่งทีมไทย2 ทีมมาก นี่ไง วันนี้ NKT ต่อหรือเปล่า นะคะก็ FS ต่อแล้วก็ทีมต่อไปก็แข่งต่อแพนด้าก็คิดว่าเดี๋ยวจะดูก่อนนะคะ คือแต่อย่างที่บอกอะคือฟูเซน่าเดี๋ยวเชียร์แน่นอนอยู่แล้วเกมนึงนะคะแต่อีกเกมเดี๋ยวแพนด้าดูก่อนว่าไหวหรือเปล่านะเพราะอย่างที่บอกว่าเพิ่งกลับมาบ้านแล้วแพนด้าขับรถไกลมากเดี๋ยวแพนด้าจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะในไลฟ์คุดบอนะคะเพราะว่าเผื่อมันจะมีเรื่องราวส่วนตัวหลุดออกมาแพนด้าเองก็ไม่ค่อยจะเก่งเรื่องเก็บความลับซะด้วยเท่านี้ทุกคนก็ดอกแพนด้าได้เยอะแล้วนะคะแพนด้าว่าเราควรจะเก็บความเป็นส่วนตัวไว้บ้างนะคะเหมือนที่โอ๊บหลายคนบอกแพนด้าว่าไม่ต้องเข้าไม่ต้องพูดมากนะคะมันจะ มันจะไม่มีอะไรที่เป็นส่วนตัวอีกแล้วนะคะ ดังนั้นก็เดี๋ยวแพนด้าจะเล่านะคะ ให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเอาเป็นว่าเมื่อวันก่อนแพนด้านอนแค่3 ชั่วโมงอะแต่ว่าได้ไปพักผ่อนอยู่ค่ะจริงๆทำไมแต่ละคนทำหน้างงอะไรอุ้ยแพนด้าหิวด้วยอะวันนี้กินอะไรอะวันนี้กินอะไรวันนี้จะกินอะไรกันบ้างวันนี้กินอะไรดีวันนี้กินอะไรกันคะแฮชแท็กแพนด้าหิวของจริงเก็บให้ลุ้นป่ะชีวิตเจไม่ก็ไม่ได้เล่าขนาดนั้นหรอกเอาจริงๆอย่างหลายๆคนอย่างใช้คำว่าอะไรเอวานี่ก็เล่าเยอะกว่าแพนด้าแล้วเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะข้าวต้มปลาไหมเฮ้ยน่าสนใจนะอะไรต้มๆใช่ไหมแพนด้าว่าเดี๋ยวอาจจะสัก5 โมงนะคะเดี๋ยวสั่งข้าวกินดีกว่าอยากกินมาม่าเหมือนกันนะแต่ว่ากินมาม่าเยอะแล้วว่าข้าวต้มก็ดีค่ะข้าวต้มปลาสุกี้โอ้ยอยากกินสุกี้แห้งโอ้ยไปอยู่ด้วยกันเลยไปแล้วมันจะอะไรขนาดนั้นเฮ้ยเคิร์ดเกินไปอยู่ด้วยกันนะคะ สวัสดีคุณโยชิโนะด้วยนะคะฝนตกแบบนี้ต้องทานอาหารร้อนๆคุณเตอันนี้เรื่องจริงแพนด้าว่าแพนด้ากินสุกี้แห้งดีกว่าว่าแล้วก็เฮ้ยฟ้าร้องอีกแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวรีบสั่งก่อนเลยดีกว่าคนขับส่งข้าวเขาจะได้ไม่ลำบากใจ เขาจะได้ไม่เหนื่อยมากคนส่งข้าวจะได้ไม่เหนื่อยมากข้าวต้มปลากระพงร้อนๆเอ้ยแหมพูดซะหิวเลยอะ เดี๋ยวดูก่อนนะที่ก้มอยู่นี่คือสั่งข้าวอยู่นะคะฟ้าร้องแล้วคุณเตทางนี้ตกแล้วหยุดแล้วก็ตกแต่ตอนที่แพนด้าขับรถกลับบ้านมาฟ้าแบบมันฝนตกไม่ทั่วฟ้ามากเลยโอ๊บฝนหยุดตกแล้วก็ตกเรื่องจริงนะเหมือนตกเป็นช่วงๆอะมันตกเป็นช่วงๆแต่มันแบบมันตกไม่ทั่วฟ้าอะมันงงอะฝนมันงงฝนตกแล้วก็แบบตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดแพนด้าก็เอ้ายังไง
เอ้ยแต่ไก่ทอดน่ากินจังเลยอะ ไก่ทอดน่ากินมากเลยเราจะไปถึงปะซุกี้อะอุ้ยอะไรอะต้มยำเหรอเฮ้ยแกงต้มยำก็ดีนะมีความน่าสนใจต้มยำขอบคุณนะคะอุ้ยมาแล้ววิธีไหนคะใช้การหัวใจพี่เต็มหัวใจพี่หรือเปล่าอาหู ขอบคุณคุณแพรวาสำหรับโดเนทนะคะแต่ว่าอันนั้นน่ะคือในบ่อนะคะมาเริ่มแข่งแล้ว Damara's been a monster in that South Asian region สรุปคุณเจกลับมาพร้อมไก่ทอดต้มยำปลาน้ำมัน นั่นดิเฮ้ยเอาโดนสแกนเจอสวยพี่ยาสวยอดคมคนนึงรู้แล้วโอ้สวย Yeah, it's a complete shutdown on the pistol here. This is full census map pick. They will be allowed to start on the defensive side. Velocity, they have chosen to start attack here. We talked about game planning on the desk a little bit and changing up their clock to have that surprise factor against full sense in this opening game. But so far, unfortunately, not finding too much success in the pistol. It's only early days just yet. I mean, full sense, they've got to be feeling confident coming into this game, though. I mean, they've been cutting their teeth in Challengers SEA. They've won a stage this year. They've been a top 3 team all year long. นี่มันจมตึกจมตึก the team สวัสดีโอโซด้วยนะคะสวัสดีค่ะ always been a prominent presence in Southeast Asian Valorant all throughout, I think, as well. Currently just smoking off velocity. สวยปุ้ง สวยดิ It doesn't matter if this judge is just ready to hammer down on the other end. Yeah, I mean, we saw this in champs, right? This was a very much abused mechanic. The judge in some of these angles, you saw it from NRG. Seen some play that exact same angle with that smoke. You've seen it for a couple of years now, but especially right now, it's very trendy and very effective in this current meta. And the spike on the ground too, like, unless you hope for a lucky classic kill at some point, or maybe Headhunter. He's just so low though, Pilly. And now Sephiroth in a prime position to go fan out with the rest of the team. This สวยค่ะไปถึงเตะขอบคุณนะคะคุณแพรวาแต่คุณแพรวาน่าจะได้อยู่บ่ออีกนานเลยจริงtrying to sneak away a lucky kill. โอ้แพรวาช่วงนี้ที่ขึ้นไม่ค่อยอยากจะขึ้นมาจากบ่อนะสวยคุณยา flawless cleaned up. น่ารู้สึกว่าชื่อคุณยาเป็นน่าไม่ได้อยากจะว่าล้อหรืออะไรขนาดนั้นแต่แบบว่า Sephiroth though, I mean, that's just แต่แบบพูดชื่อนี้เราไม่ได้เหมือนกำลังแข่งเกมเลยอะคือ แต่ แต่ละคนชื่อแบบเซฟิโรสอย่างเงี้ยอีกคนหนึ่งชื่อแบบแลสอย่างเงี้ยลิวิซานอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนคนหนึ่งชื่อแบบอภิญญาคือปกติชื่อเขาก็จะทำให้รู้สึกเหมือนแบบเท่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่แบบไม่รู้อ่ะแพนด้าไม่รู้ว่ามีความหมายอื่นหรือเปล่าอ่ะแต่แบบเวลาเรียกชื่อคนแบบเก่งมากเซฟิโรสเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยเยี่ยมมากพัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบสวยอภิญญามันแบบมันดูไทยมากอ่ะมันดูแบบเปลี่ยนโซนไม่ทันอ่ะมันดูเหมือนมาคนละทีมอะไรเงี้ยแต่ชอบเรียกนะดูไม่เหมือนชื่อคนที่เล่นวาโลอ่ะดูฝั่งนู้นดิไลนิ่งและรอซี่รัสอภิญญาดูประกาศสัปดาห์จริงแต่เวลาเรียกชื่อแบบดีมากอภิญญาแพนด้ารู้สึกเหมือนมันเป็นแบบดูชาติไทยมากอ่ะอุ้ยสวย
reverse To see if spiel the shots will be just as good though. So far in the macro reading, เฮ้ย velocity just เฮ้ย right. มาแล้ว But ยามินอภิญญาไม่ได้วินนะแต่ว่าเวลาเรียกชื่อแล้วมันดูแบบ effective. I say that เฮ้ย it's pretty spot on. Gonna have to time it just right. อ๋อ And แต่ down วัน it นี้โบนัส goes. นะคะนี่โบ Arpinia, นัส unfortunately, เฮ้ย the first มาอีกแล้วนะครับ for full sense in จน this มุมตึก moment. Relay bolt เฮ้ย out เฮ้ย to เฮ้ย block พอตเตอร์ off CT as พอตเตอร์ well, but stay Pollard alive with the Marshall stay doesn't alive matter สวย if Laz is สวย inside of the smokes. เฮ้ย Finds some เดินวนรอบ shots ตึก towards the back of ส his วย target, and สวย โอ้โหแลส no matter. Shots found all เฮ้ the ย way to the back of จุกรอบ Boathouse. จุกรอบ Too เขาเรียกว่าอะไร readable จุกรอบ for สโมก velocity. Everything in that round on the เฮ้ยอย่าง attacking โหด side was so สวย telegraphed มาก and สวย so มาก easy for full sense to read. Got to give credit where credit's due. โอ้ย Like, เอาว่า Velocity, they took their time working their way into เอาว่า the big side. They isolated the โอ้ deadlock on สวยมาก stairs. But outside of that, there really มา wasn't ได้ too เหลือ much หนึ่ to ง write home about, unfortunately. Full sense re-cleared A main. The smoke to cat and the drone into middle, as I mentioned, makes it very obvious that Velocity are at some point in the round going to split mid to B, and Full sense have plenty of time to prep for that. อ๋อ VALORANT World Champion ปีหน้าระบบใหม่เมเดเตอร์2อยู่เซนชั่นมีโอกาสจะเล่น VALORANT เว้ยเพิ่งรู้เหมือนกันนะคะขอบคุณสำหรับอินโฟนะคุณชยานินเอาจริงว่าแพนด้าเป็นคนอุ้ยคม Oh yeah, he's Oh! just gonna go Pilly. Oh! Oh, yeah, Pinion Oh! chiming in as well with the angle from stairs. Potential for more too. Already tossed out the grab เอ net. อ And it's another เข้าลีก round as ได้ well เข้า where ได้เนี่ยปีนี้ the ถึงเวลา spikes แล้ว dropped เว้ย in. Thankfully, there's smoke. It's time that it's can time retrieve ที่จะ that ไปเจอ somewhat, อีกครั้งหนึ่ง but look at who's เฮ้ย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  behind. เฮ้ย Sephiroth alongside Laz. This fragging เฮ้ย IGL from Full โอ้ Sense. โห No นี่มัน matter, it's just a judge. นี่มัน Close โอเมน range. A flawless เมนโอเมน again. จัดเหรอ Full sense แพน are ด้า well อย่าง and กลัว truly in their comfort zone เมนโอ on เมน home จัดอ่ะ soil. Their opponents have given them คม the defensive side of their map pick. It really just couldn't be a better day for จริง Full sense thus far. จริง Velocity have not posed them มุม any ตึกคอนติเนีย questions at all just yet on Ascent. It's felt a little bit too easy. โอ้ยมุมตึกน่ากลัวมาก And as a result, you see just how good the economy is on Full sense right แต่ now. เขายังอยู่ Potter's นะคะ brought out the op. Plenty of จัด cash in the back จัด pocket to กระบอก continue นี้ reinvesting. จัดกระบอกนี้จะไม่ไปไหน Velocity นะ will see what they go towards. Oh. This A main control early on in the round has not been working for them. They're going to go towards middle, but the op's already posted up. โดนแน่โดนตัวเนี่ยอุ้ยเอ็น It's ที been pretty decent so far. Wow, This time me. blinded though. สวย Has to get out, but as soon as Velocity try to velocifize their way into market, they get stopped. Wait, no. Players hold up the round. And they're สวย looking for a couple more. Peeked out alongside Annihilation. Oh, That's สวย a frag. That's a second one. Rush making a slight Oh, trade, but he is pinned down to heck. Does get a couple, but unfortunately will go down with the rest อุ้ย of the อุ้ย team. อุ้ย And that แล้วเขารู้ leaves ไหมเนี่ย S2 ว่าข้ามมาขนาด Rossi, นี้แล้วอ๋อ who's มี been คนมีดูอยู่ skulking นะคะ across. Can he Oh. set this flank up? โพซิชันอย่าง It's ดี gonna ค be รอส tough อย่าง really ดี because I don't think he's got the Ow. angles or the แต่ยิงไม่ utility. ได้นะ He's ฮะ going to go in NT for a อภิญ slight ญา crouch peek to boot. เล่นดีแบบนี้เจอแมตช์ Able ซุ to ปเปอ take ร์บาร์ one เฮ้ยอย่า down พึ่งดิ when he's still got a lot of อย่า time เพิ่ง to เคิร์ work ดนะ with 45 seconds. เขาอาจจะกลับมาก็ได้โอ๊บ Successfully lurked his โอ๊บ way อย่าพึ่ง through B โอ๊บอย่า and พึ่ง found the แพนด้า entry. ยังจำได้ He's going to have to do this whole round by แพนด้ายัง himself. จำเอ็กเซนตั้งแต่ปี 2021 ได้ Around the corner. Oh, it's ไม่โดนไม่โอเค slight whiffs. but Sephiroth got the 6. Yeah, nicely ตอน done. นั้นน่ะ Full แพ้ sense แบบ were หนึ่ง already แล้วนะ set คะ up to deal with that mid to B through เออ market. Like they แล้วแบบ already 0-5 had แล้วอ่ะ a player in the bait แต่กลับ corner มา in ชนะ market. You'll see it 2-1 here. ได้อ่ะ Blaz is set up. Leviathan's playing in the open space here. And then you've got both the Deadlock and the Jet already at top middle. เฮ้ยอย่าพึ่ง Effectively, ดิ you're เพิ่ง running เติม into ดิ a two-way 13-0 fight. เลยเหรอ There's already 4 players from Full Sense ready to shut down that mid to B. อย่าพึ่ง It feels like despite any comp changes, despite, Velocity trying to throw something a little bit different at Full Velocity Sense going into แพนด้า this ก็ game, จำชื่อทีม Full ไม่ได้ Sense have just had perfect reads thus far. สวัสดีนะคะ There คุณ really ธน is just วุฒิ nothing that Velocity สวั have สดี done that ค่ะ have really thrown them off at all. None whatsoever, right? I mean, even in that round, it was that market hold. Even though Potter might have, whipped the first มาอีกแล้ว shot, เจิมเลข flashes 13 and เนี่ย everything, but ทีม yeah, ทีม you เติมเลข mentioned 0 it. เนี่ย The reads, the way that they're switching around their defensive setups, it's just so darn impressive. Definitely a needed timeout for Velocity at this point. We'll see what they come up with. Do agree with what the desk said about the experience of this core. It's a direct contrast to what you saw from South Asia's representative in last year's Ascension. I felt like the Indian core of the team or the South Asian core of the team wasn't as rock solid as this current iteration. You do have players
as mentioned, like Lightning Fast, like Russ, who have experience in Pacific playing on Global to join SK Rossi, whereas the imports might not be the names that would be at the tip of your tongue when it comes to Indonesian talent, but they have been grinding this roster all year long, and they've won the last 2 splits of South Asia back to back. มาค่ะ 50 e-sport big story, a lot of hope for the team for sure as the แล้ว sole เมื่อกี้ South เล็ง Asian ถูก reps เลย as นะ well. แล้วเขายังใช้ต่ออีกอ่ะอ๋อ Went out 7 to 8 place, so hopefully not the same result this time. It is group stage after all. We'll kick things off with Rolling Thunder into sight. ใช้ท่าดีจัดแล้วเจอ ได้โดนตัว as well as Roses being able to halt them in their tracks. The judge firing successfully off to a sheriff as well. Leviathan then comes in to จอนมุมตึกของเขาอ่ะ Velocity organizing another จอนมุมตึกเขาแบบ It was the initial A main control. จอนมุมตึกเขามันเยี่ยมมากเลยโอ้ Meanwhile, you get the rolling thunder. นี่มันเอาเรื่องมากอ่ะ But unfortunately, there's just no capitalization off the back of that. By the time you're actually committing to that site, the rolling thunder has already elapsed. And Oh my running god! into the judge. What is that shot on the Oh sheriff? my god! From Sephiroth to follow up. That was ไอช็อต ridiculous. นั้น flip คือ of the อะไร tree. ช็อตเชอ That รีฟ is นี่ just ยัง the ดุ kind of อะไร raw mechanics that these players เอา on เรื่อง full sets เอาเรื่อง have, man. เฮ้ยช็อตเชอรีฟ It's เมื่อกี้ been นี่ปฏิ giving หาร them มาก the consistent performances all คุณเต้ได้เว throughout ลา Challenger Southeast จบกันแล้ว Asia. เอ้ย This พยายามหลายรอบแล้ว entire แต่ยิงไม่โดน year ค่ะ with this ขนาดจัดยังไม่โดนเลย Here they go again. So It's sad. back towards middle. A big Wait, crunch coming out from Velocity this time. oh. Just Fury goes huge, What? and it's lightning fast to block off A Short with a double kill. เฮ้ย Where the hell did full เกิด sets อะไร just ขึ้น go, man? เกิดอะไรขึ้นวะ Like chickens. I'd love Vaporized. to see the replay of that Hunter's Fury. Great adjustment from Velocity. That was the same little trap that you've seen from full sets previously. What a beautiful play from Velocity Sova. Because that is the exact same setup that just shut them down when they tried to go mid to B earlier, remember? But this time, with the Hunter's Fury through market, tiles to market is not something you'll see too often, and then fast at the cat เฮ้ย crunch. เขาไม่ใช้จัดแล้วเว้ย Just a lovely little adjustment, but they've got to keep that uphill ski. 1 to 6 is stillเขาดันเอง not เล the ยอะ most satisfying score นะ that คะ you'll have for this first half. พัตเตอ Drones ร์ out ไป now YA นะ over คะ onto middle. Yeah, they're gonna... Drones will ฝั่ง kiss ไลนิ่งไปอยู่ inside A of แต่ it. น่าจะเข้ามิดนะทรงนี้ Has copped น่าจะ the เข้ามิด stun. ทูบี Damara not feeling นั่นไง bold enough to capitalize though. ตอนนี้คนที่มีคันติมีใครบ้าง Playing this one slowly. อันตินะคะทั้งฝั่งฟูเซนน่ามีเซฟิลอสเนาะแล้วก็แลส Won't นะ be คะ granted. เจอนะปัง Be granted towards B main for now at least. Operator ใครเจอ suddenly ลา make ก่อน noted. นะคะอบซบลา I mean, ก่อน this is นะคะ just อบ not ซบ something that you'd ever see. An op inside B main on the lurk. And you're just walking in, caught completely off guard. เฮ้ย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  Still have the sheer wall at least though. But it's gonna be market. The main point of contention. Arpinia pushes in towards main. โอ้ย But สุ no ดแล้วเขา chance เล่น to ดี pull out util. It's gonna be Velocity able to kick things into high gear onto the site. Damara slows things down just a bit to kind of offset Sephiroth's พัตเตอ rhythm, ร์เซฟ and เลยพัต unfortunately เตอร์เซฟ that's เลย where เฮ้ย full sense goes อะไร down. อ่ะ Potter ใครเจิม have to run off to save. ใคร Nicely done. ใคร Velocity starting to ไม่ make รู้ some แหละ adaptations, ไป starting ให้ to หม get ด rolling a little bit. ไปให้หมด Dealt well with the mid setup in the ใคร previous เจิม gun round. This ใคร gun เจิม round, I mean, the slow walk through B main with the op. Rossi's only got 2 kills, but he's ใครเจอไปให้หมด sorry, 3 kills, but he's มาก่อน effectively won them that ไป round, ไป punishing that mid-round aggression into B main. You know, it's a pretty common protocol nowadays where your B players will aggress into B main in the mid-round where you don't have too much information and just try to isolate that duel on the อุ้ย lurk. อุ้ยอุ้ยอุ้ย But up อุ้ย against แล้ว an ยัง op, ไงแล้ว that's ยัง just ไง free pickings. แล้วพอตเตอร์เอาไงเนี่ย It's อุ้ย definitely a อุ้ยแล้วเขา welcome รู้ sight. ว่า เก็บไว้ไม่ได้แน่เล Especially ย when it's an op, a weapon which Rossi is อุ้ familiar ยบิน with for บินหนี sure. ว่ะ Didn't have บิน too หนี much of goal โอ้ at my previous god year, เอ็น but ที here we go. นะพอตเตอร์ Finally locating Potter and managing to rob that away with a knife kill to boot. โอ้เอ็นทีค่ะ already เอ็นที sending a message. พยายามแล้ว Here's พอตเตอร์ Damara. พยายามมีชีวิตรอดแล้ว Saw it in the highlight there that he has Oh, got about see. 14 games on the Neon in the last little bit. And I think the next highest played duelist was like 3 or 4 reps. So he's wanting to try to jam that agent as much as possible. And you can see he's confident with the movement to get in there for the nice little right click. It's going to definitely start to lift the spirits of Velocity here after a slow start. หัวเราะแบบว่า Certainly could.
translate to more rounds, Oh, maybe wow. we're going to see an Wow. op challenge from both angles. Potter's got the advantageous one for now, though. But at the same time, just a slight อุ้ย pump แล้วถ้า fake อย่างนี้นี่ over towards ตุ bottom ยเลย mid. นะพอตเตอร์ Trying to bait out the sheer wall. อุ้ยออฟว่ะ Potentially ออ going ฟ to ก็ออฟ walk ว่ะ into the op. มุมไหน ใครจะเอายังไง ใครจะไง Oh, that's where Potter is going to have so much to do. Ui. He needs to be able ผ to มยัง react ไม่ได้ quickly เติ if ม he เย่ is จะเห็น to ดีเห็นงาน stay กับ alive 13 and get คู out ณของ positively. OP UK Cloudburst in UK manages ด้วย to เอ tail in ง away. The flashback spent. Here comes Laz in an attempt to retrade, but no. เอ้ย Rush ส is วยดิ right on top คนหนึ่ง of คนหนึ่ง it. Hunter's Fury instantly ripped to try to stop them, but it's สาม not สี่นะ happening. พอไหวอยู่ Velocity will barrel on ขอบคุณน้อง through. โซมนะคะ เห็นดี Really งานงามกับ controlling the pace of this game. คุ Beautiful ณเห็นดีกับ breakthrough เขา there ไง for Russ คุณ to ก็ set ต้อง up ไปด้วยห Damara รือเปล่า to just punish any kind of attempt to scurry back out of B main เฮ้ย there. แล้วมีออฟเขาเฝ้าอยู่มาร์เก็ตเว้ย And now Oh. Rossi's got market as คิดยาก well. เลย Another shot echoing เอ็นที throughout เอ็ this นที entire น่าเราต้องเซฟ site. แล้วล่ะ It's a วิ่งนะ message to Apinia 63 and เลย Leviathan that you do not ห want ก to สาม pass เลย this ไหน threshold ใคร over พูด onto อะไร B. Back off. It's our time now. โอ้ยเสียดาย Yo, มา what ก year is it, Quack? ยังไม่ได้ใช้ออฟ We're เลย scared อ่ะ of ออก SK ออฟมา Rossi's สอง up รอบก็ again. ไม่ได้ใช้เลย He's back. Like, I can't even remember, like 2021 or something like that. Everyone was like, this guy is insane on the op. เฮ้ย You เข้ามา know? แล้ว Yeah, man. Current year, 2025. Are we Full at the sense stage is from the running previous from map the too? hills. Yeah, I know what, ตัดไหม like, what is going on. เฮ้ยเขาไม่รู้นั่นแหละนั่นแหละ สวย Okay, Arpinia though. Oh, we picked it up? Yeah, there we go. All right, all good. We In recycled time. it back for Rossi. Man, Velocity, I'm very impressed with these last couple of rounds. I love what they're doing. Beautiful flashpoint to push that off the line. And these are the kind of อุ้ย things I อ๋อ think that's fantastic โดนยิง from ตอนที่ Damara มัน as เหิน well. หาวอยู่ Catches the updraft from the jet trying to get back into sight. These small little timings Ôi, and thì it's hay something thì- that Big Time talked about. I don't think the hard reads or the พี่เจต้อ initial งเจิม start ด้วย to this ไม่ game is what ไม่ impresses เกี่ me ยว about the way that Velocity ไม่ is ใช่แล้ว playing. But ไปเอา it's วิธี more นี้ just มาจาก the ไหน agents and the way that they're executing their game plan that you can tell is making เวลานั้นมันได้จบลง very แล้วนะคะ uncomfortable. You're not ready for a flashpoint on that ความ angle เคิร์ส into นั้น B มันได้ main จบ to ลง push แล้ว your op off the line. You're not ready for the shove up middle to be able to, take out your shear 3 seconds into the round off the ครึ่ง knee แร op. ก It's ฟู the เซน fact that เก้า it's kind of this unique style Velocity with an 3 agent that you don't usually ได้ see. Therefore, you're not ready Yeah. for เดี๋ยวรอดู the เดี๋ยวรอดู routines and เดี๋ยว the รอดูสกอ protocols that ร์ Velocity is throwing at you. And those little micro moments are what are kind of throwing full sense off. And they're getting punished pretty hard, I actually have to say. เขาชอบลงอ่ะแพนด้า It's ก็ไม่รู้ true. เหมือนกันว่าจะต้อ Not ง to ทำ mention ยังไง that little pump fake as well. I mean, the recovery is nice, but they have to keep it going. It still is a 3-6 for now. I mean, if they can actually take this map win as well, that would already be quite the statement to make. You know, it's a different performance as compared to what they had in their grand final for the South Asian Ascension qualifier. But for now, back into it. This is Full Sense's timeout. Let's see if it does convert over to a dub. And this is immediately some change-ups from Velocity. We see Madeline, sitting at the backside of B, lining up some kind of crazy lineup. Op and Triple Peak posting out towards 13 bottom middle. 3ครับสัมผัส It's ได้ going to อ้า allow ว Velocity แล้ to ว start contacting up Cap. 13 3นะ Initially, พูดไปแล้ว into นะ this round, Velocity are very much expecting some kind of aggression here from Full Sense. But they won't bite. อุ้ยไลน์อัพเหรอ So เฮ้ย Madeline, I'm just curious where this dart is going. I think that's into wine, right? Scanning Either ahead. that or like a set dart ไปลงไหน into อะ the site. But I'm pretty sure Uh-oh. this is going to be the wine take. Yeah. อ๋อ Day main. So that's been taken by Velocity. All picked up yet again. We've seen this a couple of times from them in the อ๋อไป early ลง round. ไว้ไปลง But ฝั่ง with 30 นี้ seconds elapsing, this has been a very slow round,จะ and เข้า they มิดอี still กหรื do อเปล่า have ล่ะ this up on the attacking side, which ไม่ได้ begs the ชอบลง question: บ่อค่ะ how แต่ does ชอบ this พี่ round เต look อาฮิ when it's finished? Because they are really running the clock ขอบ down คุณ here. นะคะคุณแพรว่าสำหรับ32 บาท Definitely แพน going ด้า to ว่า be ถ้า pretty ชอบแพนด้า hectic ก็ต้องชอบล to ง pick บ่อ up. นี่แหละมันคล้ายๆ Full กัน Sense are still controlling the มัน map. You มันแบบ mentioned ว่า the คอล recon แล from บ before. They มัน smoked คอล that แลบกัน off. นะคะ You also have this barrier มัน mesh คอลแลบอเรชันกันอยู่ down to the last few seconds, and then they break it. Sonic Sensor slows them down though. Affords Wait. time for Full Sense to get the rotations in.ยังไง? Pills. Look, they sent the paranoia as well, Pilsky. Still trying to break their way out. At least Velocity trudging 20 on seconds. through. Annihilation just makes them feel so scared. They can't quite find safe entry on the site. Now Potter over onto main, crosshair thrown off. They escape the annihilation. Sephiroth for a couple of shots, and that unfortunately will be all that Full Sense can get. A successful spike take, site take and a spike plant. Laz now
เขาเริ่ม from เขา the เริ่ม top ตื่น of แล้วเว้ย heaven. velocity Does เขา have เริ่ม shield มา on แล้ว and maybe a flash, but needs to Oh, shoot NT. down so much more. Madeline will not have it. Velocity up to a 4th. Wow, like they are really just playing this Chiba. game of Ascent at their own pace. เฮ้ย They don't feel too much pressure there. แพ Like นด้า I'm รู้ looking at แล้ว the clock, that ว่าใคร whole มัน round back, เคิ I'm ร์ like, ด bro, there's 15 seconds to go, and Full Sense have got 4 ไป stack on the A site. This round is over, หลบ right? ไป Like เลย they're นะ going to choke. They're not going to be able to put the pieces together. เฮ้ย But they execute that A อะไร split ของเราวะน่ะ perfectly. Even when they get caught by the annihilation, there's no panic. They just came in together as that clock really started to dwindle down. And I mean the timeline says แพน it ด้า all เจอตัว here. การแล้ว 4 rounds in a row from Velocity. รู้แล้ว The ว่าใคร calling has been หน่อยแน่ phenomenal. And Full Sense just do แน่ not seem to have the answer, even post timeout. I do imagine that's a little bit of experience. I am definitely impressed and tickled by the past 4 rounds that Velocity have picked up. A slight tech pause for our gear issue to get fixed, pause but at the same นะคะ time, เทคพอสหรอ you have to be admiring, how this has gone back and forth between both teams. Yeah, I mean, it's their own unique take on how they want to, play this map. Every single time we say it coming into Ascension that South Asia is the region, as mentioned by Morgan on the desk, that finishes before a lot of the other regions. It gives you some time to watch how the other teams play and maybe prep something special, but it also gives you a lot of time to flip your comps to completely change up your style. You go back and look at what Velocity was doing in this map unsuccessfully in South Asia with the standard comp, and now they bring something fresh that's working really well here. Well, this time at least though, Full Sense ต่อ willing to take the ต่อ fight to them. Picking ห up ก the สี่ orb, แล้ว Blitz อ่ะ on at the ready ต่อ for แล par. น้ำเยอะเลยอ่ะ Contact เกิดอะไรขึ้นนะ Response from Velocity. โถซอฟอีกแล้วนะไม่ไหว Working เลย together as a unit. Drone will go up short, trying to pull some tension and some interest over towards A while the rest of Velocity walk their way into middle, but the มึงเซฟมาแล้ว updraft hit นะ from คะ Potter could be deadly. หรือว่าเป็นเพราะว่าเซฟิลอนไม่ได้ถือจัดเว้ยโอ๊บ He listens out for the flash first, and there Sorry. he goes. Oh, right off the rip. Cracked one skull. careful Can he find more, though? That's the Oh, question. NT. Tailwind unfortunately expires, and no shots connected just yet. Madeline, maybe a bit of chip damage, but that's it. Oh, NT. Leviathan to hold out Yes, towards the back, but Russ quickly to trade off, and now you've got options. นั่นสิเขาจะไปไหน Flash and the spacing isเขาจะ just ไป A so เหรอ clean from Velocity. They are working อ๋อเห็นอยู่ slowly เห็นว่ายังอยู่มิดนะ but methodically together. แต่ว่าเขาจะเข้า B Eyes on Apinya แต่ inside ตอน of นี้ B พิญ main ญา wall, นี่ but คื a อแบบ sheriff มา to his name มา has to แบบ go huge here for Full Sense. คม Goes in for the tap. The second shot will do the trick. Now weapon retrieved as well. Maybe slowed down for the time being, but still, SK Rossi, tour de force, trying to block off rotations 3-2 all the way ทำได้ out from spawn. Russ does have Rolling Thunder as well. Yeah, picked up off the back of the plant. Rossi playing from spawn with the op out. And you go out for out, Pilly. Gravnet spotted, so Rossi knows exactly where to look. And he lands the shot with precise accuracy. Not the second one, though. A slight chance. ต้องรีบแล้ว An opening for Full เวลา Sense ไม่ to พอ come in strong on the retake. Russ looking to slow them down further. Laz caught in his tracks, but able to stick onto the spike at least. Aftershocks him to dissuade it. But now they go back. Oh my god He's swing around the corner. Oh my Getting a shot god at the end, but at that point, Oh, no in time here. for the defuse. โอ้เสียดาย Just bloody brilliant. In the back of the site there, fault line plus the aftershock อะไรวะ to เสียดาย force them อ่ะ off of the defuse. Steel Garden comes in from Full Sense. They're expecting to be able to waltz back into the site, but they overlook the fact that the tour de force is pulled out from Rossi. That does not count as a primary weapon. You're still peeking straight into an op. And that's a 5th round in a row for Velocity. โอ้เสียดาย Oh, Zowie clutch for sure. One more to tie up the score, Billy. A main taken once again from ไม่เป็นไร Velocity. ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ That's not ideal. Aye. Have a sit down, Sephiroth. Calm down, brother. NT เราโดนมา Let's go 5 ตา on ติด and hang เลย back. ตามมาติดๆเห็นป่ะ Back of that. เห็นป่ะ That's prepping ที่บอกไว้ the aftershock. อะไรก็เกิด It ขึ้น is ได้ a โอ๊บ 1-4 once again. Rossi kind of on the lurk in towards B main. The Panda rest of was- the boys working that A main control. เห็นได้ว่า drone. ช่องเรานี่แหละ What's nothing for ที่ทำให้มัน Leviathan. เคิร์ดอ่ะ This is just Russ calling it to perfection as well. Sorry. Aftershock at an angle to swing out. Sephiroth able to take down the first, though. It's a slide in from Damara, though.
And that's quickly dealt with. Blockade set up outside of A main. VLT has to look for other options. Yeah, they were really just trying to force Full Sense into that A main fight. อันนั้นคือมีกับตันฮุกเหรอ Necessarily get to take the fight on the terms that they were looking for. Deadlock wall starting to fade out. 40 seconds on the clock as Rossi looks for a pick with the op. แคร์นะพิญญานะ We have the right angle though. Sonic sensor as well, and from the previous contest, you are already aware that there are 3 possible hostiles on this A site. From the shadows clears, which might give Full Sense a better idea of where Velocity are. Trying to find another avenue of entry out the top. Heaven, they peek together, they swing! It's just Sephiroth, low HP, alongside Arpenia, towards the bottom of hell. Oh my No god way! They had to deal with, and Oh they my managed to take them down in god quick succession. โอ้ All เอ็น on ที to Laz. สวัสดีนะคะ Arcros แมว equipped. That's all he's got. Slowly slicing the pie. โอ้เอ็นที Managing to spot out the first head, but Rossi Rossi off and through with the NT, headhunter.ไม่เป็นไร Velocity tie up the score. What am I watching, man? How have they just contacted up cat into tree through a bloody window and a door 3v5 and won that with 15 seconds on the clock? There is no way that they should be allowed to do that. I have to ask the same question. What are Full Sense doing, Quack? Well, we're gonna have to hold on to those questions because it's in it for a little halftime break, but hopefully in the second half, the answers will be revealed.โอ้บ้าโอ้โหอะไรอ่ะเราก็นำมาอยู่ดีๆอ่ะทำไมโอ๊บถึงเคิร์ดอ่ะ60มา06เลย66แบบว่าตอนแรกนำมา60แล้วก็ถูกตามมา66โอ้โห Vitality อะไรนะ Velocity 13.6เฮ้ยหน่อยแน่เจอไม่เป็นใจเลยโดนเตะลงไปใหม่ทำไมทำตัวแบบนี้ทำไมออฟทำตัวแบบนี้ทำไมออฟซ้อมถึงทำแบบนี้ใช่ไหมจริงฮะนี่คือเหมือนแบบว่าร่วมด้วยเนาะเฮ้ยเดี๋ยวแพนด้าขออนุญาตดูดฝุ่นแป๊บนึง เอาเร็วมากมาแล้วเอา อุ้ยโอ้ไม่ได้แย่แล้ว and all of a sudden Full Sense แย่แล้ว they've got to tuck away. Leviathan trying to shoot himself out into a safer angle, smoked off by Sephiroth, but still low HP on both ends. Velocity, a couple more dinks and they could be dead, so having to back off safely. Full Sense is continuing to push the issue. Spotted out by Lightning Fast. There's still 4 players here for Velocity, and they want to fight. They're all going to top in together. And Full Sense able to bring this down to a one-on-one. It's just Madeline on his lonesome here. He knows exactly where Leviathan was last spotted, and he's one sheriff shot away from death. So, choosing to pick the angle towards the back. A sheriff shot straight through the torso. That's all he needs, and there he will find it. That was a bullet response from Full Sense, Philly. Yeah, I mean, they wanted to take the fight straight to Velocity.
straight up the guts into middle, but they got more than they โอ้ bargained โห for. โดนท่าเข้าไป This breach utility just โดน continues ยู to ทิวของ find บีใช้ value. ยูทิวดีมาก It's a bloody breach masterclass from NTNT Russ here on a ถึงแม้ set. แบบนี้จะแพ้ And ก็ then ยัง it's มี just อีกตั้ really ง2 อัน heads ยังไง up ก็ช play นะ from ได้ชิว Velocity. They're just playing together as a pack fantastically. Starting from that attacking side, but even in the mid round, they're on their defensive pistol. That's their 7th round in a row now. It's definitely brilliant. The IGL for sure. You can already see that experience coming into aid Velocity. Next round up, they're buying everything, so no money man this time, but just the setups over towards A main with full sense. โอ้แล้ว hoping to เขาถือเอา explode. รอมานะโอ้ Simple shot from Damara though, yeah. โอ้โดน Just ไล่ coming ที่ through อี with กโอ้ some additional smokes and look, the aftershock as โอ้ well. ใช้ท่าสวยจัดเลย SK Rossi manages to silence the player out by B main 2, which means Leviathan. เดี๋ยวเราก็ไม่ได้เอาอะไร He's just มา got to เนาะ twiddle his thumbs now. He's going to go around the corner and firing squad right on the other end. Yeah, straight into the high-low. That's brilliant from Velocity. And I know watching at home, like, I was talking about it earlier with the Sage comp, but NTNT you're looking at Full Sense getting flushed out of a corner, like 3 players stuck by a relay fault line with an aftershock to flush them out. It looks silly from an objective perspective, but you guys have to remember that Full Sense have played against every comp but this comp 100 scrims for the last however many months on a set. And they have never played against this. They're doing all the routines that they're used to playing against the standard meta style. And when it comes down to it, when you have to adapt to what the other team is throwing at you and what kind of util they're offering, what kind of questions they're asking you in the game, it can be quite hard to do. It's true. I mean, in 2025, I can't remember the last time I saw a breach on a set, but, well, off to the next round now. It's going to be the full buy coming out from Full Sense. Already finding a little bit of contact and trying to scale up through mid. Trademark will keep them in check for now. Rossi is as deep as he can possibly be inside a B main here. แล้วมีแท็บ Drone แชมเบอร์ spots อยู่ out the trademark. Dark cover to top middle will be cleared. This is just Full Sense seeing what Velocity will do in reaction to this tickle on middle. Very much still in a default formation are the attacking side, but now looking to pressure towards Catwalk. Very careful and cautious clearing as well, scouting I should say, with the defensive setups. น่าจะเข้ามาเก็บ Paranoia มิด just ทู completely บี turns แล้ว them ถ้าอย่าง away. เงี้ย It's just Rossi at B. That's it. And it's going to be a mid to B. It's got a lot of work to do here. Maybe you can make it through from market since Rossi's all the way deep inside of B main. There's 2 players on the other end though, and he's going to start to push on up, hearing footsteps from behind. Unfortunately, gunned down against Laz. And then Madeline มีแมดลินอีกคนหนึ่ง through, hoping to put up a stronghold outside of Boathouse. So many smokes and fast lanes though, and it completely obscures the vision for Full Sense. Arpinia managing to find a simple crack, and Sephiroth to be able to slip through from lane as well. Now Spike planted. All they've got to do is to watch down this one choke point. But the bar slides on it anyway. Guardian shot successful. Sephiroth around the corner, especially with Recon providing assistance inside of this rope. เฮ้ยรีคอนสวยมากเห็น2 คนเลยเยี่ยมเอาเล่นเย็นๆมา You know, I've been สวัสดีนะคะคุณเหมียวเดช singing the ยังไม่ได้ praises ทาน of ค่ะ Velocity's calling on the attacking side, but เพิ่ง Full สั่ง Sense เข้าไปเมื่อ really กี้ did call circles around them in that round. The pressure towards top middle, clearing the trademark. เ Just applying pressure and shoving towards Catwalk. เพิ่งสั่งเข้าไปเมื่อกี้ค่ะ Completely pulled a full rotation across towards that A side อยู่ of ใน the นั้นแห map, ละ and you don't have a proper sentinel ใช่ on the side of แต่ Velocity. สแกนสวยมากเลยเมื่อ So กี้ when it's just SK Rossi on that B เห็น side หม of ด the เลยนะคะ map, เห็น you're 2 คน pretty เลย cooked at that point. Cover going out. It does make things a little bit more tricky. So SK Rossi this time with the op pulled out. โอ้โห op He's เอามา going เลยเว้ down ย middle. Gonna have to be something that they will consider. Dark cover and the dart will push him away. He'll have to chill at pizza for now. Backed well by Russ as Full Sense อุ้ยแล้ว look เขา to อยู่ work วา this ย mid ว่ะ control again. แล้วรู้แล้ว Great อยู่วาย awareness คน for now, but can you actually take down SK Rossi though? That rendezvous just allows him to do so much. Oh my Double dips god in. That's now Pottergon, your star duelist. What year is it? Like Rossi is absolutely annihilating them with the op โอ้โห right now. รอซี่ Paranoia will push the drone away towards Catwalk. Full Sense with only 57 seconds. Basically relying on some mistakes from Velocity in this 5-on-3 here. แล้วเขารู้แล้วนะว่าเข้ามาถึงนี้แต่จะมาหรือเปล่า Smoked off. And now spotted by Russ. Great awareness and response. Now fully aware as to
where full sense are located. Window cracked open as well, so just being careful. But as you mentioned, full sense looking for some slight mistakes, and that might be the first one. A second, possibly now then into A site. Damara trying to slow things down with the relay bolt. แต่มีคนข้างล่างคนหนึ่งรู้ But เปล่า slowly scouting out that the entirety of site is clear. They เจอ are ด้วย aware ส that the วยดิ last one might be inside of hell. เฮ้ย Damara's เคลียร์ gone. ได้ยังไง They just turned this โหด 3v5 into a 3v1. ไม่ได้เรียนเก็บออฟ Yeah, วิ่ง full หนี sense เปล่า really just showing Velocity that Save they off can there. do everything that Velocity did on their attacking side. The contact เล่น up ช้าแล้ว catwalk แบบ in the เวิร์ก 3-on-5, มาก boiling the clock down to 10 seconds. That's exactly what we just saw from Velocity in the last half. That was just brilliant from Full Sense. โอ้ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อ Punished กี้ฟูเซ every นเล่นฉลา single ดมากเลย mistake เล่น from ยังไง Velocity, and that will be their second gun round in a row สุ here ด to โหด even ว่า up แต่ the เกมนี้ scoreline. เอาง่ายๆเนาะ This- ก็คือ this team's มี still สองฝั่ง living ใช่ไหม right คะ For sure. ฝั่งการกับฝั่งบุกนะคะ Entertained by everything. ฝั่ง And it's บุกอ่ะ delivering ก็ with คือ a ต้องเอาระเบิด different อะไป style, วาง a ไว้ different flavor than ที่ you ไซส์ usually expect here ซึ่ง in ไซส์ Asian เนี่ย Pacific. แบบหนึ่งก็จะมีสองไซส์ APAC ฝั่งกัน Pacific. ก็ห้ามให้ฝั่งหนึ่งอ่ะ APAC แพนได้นะคะ ถ้าระบอมระเบิดอ่ะ Pacific. ฝั่งที่บุกก็ชนะ Pack. ถ้าเกิดว่าทีมไหนตายหมดก่อนอันนั้นก็แพ้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าทีมบุกอ่ะตายหมดแล้ว แต่วางบอมได้แล้วบอมระเบิดอ่ะทีมบุกก็ยังชนะอ He's ยู่ one นะ of these คะ agents. There's a lot of them. You've got the Waylay, the Yoru, the Chamber is another one of them. These Oh, are the oh, kind man. of agents that when you make a mistake, don't use that extra piece of util, you're going to lose picks moving through the map. And Rossi put them in a winning position, but unfortunately, it's just some brilliance from VALORANT Full Sense 101 to อันนี้ convert ของ that จริง 3 on ค่ะ 5. VALORANT 0เลยด้วยซ้ำอันนี้เบื้องต้นของเกมเลย Crazy. ก็ Well, จริงๆก็คล้ายๆกับเคาน์เตอ Ross's ร์นั่นแหละ back at it again. He's got that ในมุม fire ที่ lit ว่ามีการ under เข้า him, ไปแพนบอมอะไร especially อย่าง having เงี้ย spent these past 2 years in tier 2. อุ้ยเขาเห็นข้างล่าง Spots แต่ one เขา out เห็นข้าง by บน the โอ้ barrel. ไม่ Calls it ก็ to- He สวย actually nails the shot. Tried to go in for another. Scope through, Hey! but punished at the end. คม Russ ไป now พี่ back ชาย in with the rest of the team to อ้าว try to dip forward, but Full Sense having some additional added measures out from the top of mid. และฟูเซนรู้เลยว่าเขาจะดัน He's good for the opening pick, but the re-peak punished heavily. Oh, แล้วรู้แล้ว lightning fast, pilfering แม่บ the อกว่าเกมนี้รุน operator. แรงครับ แม่ไม่ให้เล่น Spotted ให้ out. เล่น Full แต่ Sense เคาน์เตอร์ knows ซิง exactly what he's up to. He's rapping the global esports จริงๆเรา classic. แม่อาจจะอยากให้เล่นบาร์บี้ Gotta ก็ remember ได้ where you came Nice. from. โอ้ย Oh, แล้วบอม had ต some ก nasty clutches when he was back on global as well, but now it's a 1v2 off shots. It's all he's got. Oh, slowly clears around the. Oh, made some noise around the thorns. That could be a slight tell for Potter, who is the Jet after all. Still เฮ้ยพอตเตอร์ being พอตเตอร์เดิน cautious, เป็นปู though, เลย against an op. Wraps back ส around วย the other end. โอ้ Wild swing โห coming สวย through สวยสวย quickly เฮ้ยแต่เมื่อกี้อ่าน swiftly เกมถูกมากเลย double. นะ คือเขารอเลยอ่ะเขารู้สึกว่ามันต้อง Sense ดัน starting ว่า to get back on the horse. ฟูเซนคิดว่าจะต้องดัน Bring it ขึ้นมา in a แล้ว row ป่ะ here นี่ฉลาดมาก on เลย this อ่ะ attacking แบ side. บยืนรอเลยอ่ะ Slowly ยืน but แบบ surely ยืนจัง starting กะ to build อุ้ย some more confidence. โอ้ยเห็นมือ โอ้ยน่าสงสารมากเลย Lucky. He does have the tour de force. ใครมาเจออยู่วะเนี่ย Sometimes you get your fingers jammed in the car door. It happens to the ถ้า best สมัย of ก่อน us. นะแพนด้าก็ชอบเล่นนะทั้งเคาน์เตอร์ทั้งบาร์ It's บี้ not เลย a นะ pleasant thing to experience. แพนด้ารู้สึกว่ามันให้ความแบบว่า Chamber ops ให้ความ online สุข here คน though. ละอย่าง Quick set play into A Quick main. play. Damara forcing his way all the way down. ไม่ Catches ทัน Leviathan straight วิ่งหนี through ไม่ the ทั wall. น No time to get out of dodge, and the rest of Full Set's picking up the pace into B now. It's Rossi tour de force. Oh! That could really slow things down. And ยิง there ได้ he อีกต่างหาก goes. What a shot! Now into Russ and the rest of the team as well. Back from spawn, back from stairs. Sephiroth, the only one who managed to make ถึง his เว way ลา to แล้ววัน sight, มีไฟ having to deal โอ้ with NG the ว่ะ entire Wow. force of 9-9 velocity. No chance. The score is tied up. Again, that's just another beautiful usage of this comp here on a set play down. นี่แหละเวลาเราไฟหอเขาถึงให้เก็บมือให้ดี โอ้ Can't get away as ช็อต Leviathan. นี้น่าสงสาร You're มาก caught by the ช็อตนี้ fault น่าสง line, สาร and ลิ then วิ this ธาน off มาก angle from Logs is not something you usually be โอ้ย concerned ที with. ค่ะ The fact that you lost your Sova on the other side of the map makes Full Sense feel like they need to speed up and they need to just hit that B site. And surely แต่ตึง you're มาก not เลย playing อะ against the 9-9 proper เลยอะ Sentinel. You're not worried about the Vice Wall. You're not worried about Cypher Trip. So you could just go straight into lane there. But that's when you get punished by these dirty little off angles and these rendezvous TPs.
Oh my god, now they're doing it again, but this time over onto B main. Rolling Thunder into Relay Vault with overtime. Completely throws Full Sense once more into disarray. They're feeling that pressure to push in the A site because of this, Pilly. Same thing as before, just different parts of the map. Lightning fast with the slide off angle, able to catch onto Arpinia as well. Complete and absolute pandemonium into SK Rossi. Another kill confirmed. 2 targets left, and they've been spotted. Damara just making some extra noise. The door's been shut, maybe lulling Full Sense in a false sense of security where they can kind of sneak through the spike plant, but that takes time. Allows for Damara to sprint forward into the depths of hell. Leviathan drags him down. Sephiroth finding a couple of shots too, but up for the top of heaven. They run out of ammunition. Team Ace out from Velocity. It's just, again, exactly like you said. The same set play on the other side of the map with the breach ult completely catches Full Sense and pushes them into the off setup on that A side of the map. Absolutely beautiful. The aftershock to force that solo lurker out. This map has been prepped to perfection by Velocity. The game plan is gorgeous to watch. It's so off meta. Like, who even plays Breach Neon anymore? Apparently Velocity. And I'm loving it. Show me more. You know, funnily enough, this is quite similar to the comp and the style that they play on Lotus. You know, it kind of reminds me of when Noxian was also kind of copy-pasting their same style onto different maps and try to make it work. And sometimes it does work, sometimes it doesn't quite fit. But in this case, I'm loving this from Velocity. Another timeout forced out by Full Sense. This is just the exact kind of comp that I'm going to be very impressed if they can make the adjustments that they're going to need to be able to beat it. Because these are the kind of things that once you've seen it, once you can prep it, you've seen some tape, it can be a little bit easier to overcome. But on the fly, it's very, very difficult to figure this one out. Credit where credit's due to Full Sense, though. They have had some pretty good rounds on this attacking side in the last couple. So I think they just need to refocus. They need to recognize we've been getting caught by the set plays. We've been kind of panicking and overreacting when we're getting hit by them, just trying to force the site hits too much. I think they just need to go back to playing that slower style, similar to what Velocity were doing on their attacking side, because they were finding a lot more success doing it. เวลาเขาเตรียมตัวรับแรงกระแทกเลยแต่ว่าเขาไม่มาแล้วนะเขาเปลี่ยนแผนแล้วนะ This is hilarious. Like, they're just sitting back at B main waiting for some kind of set play to come out for the first 20 seconds of the round. This is their adaptation. They have got some real trauma built up from the last couple of rounds, Quack. How could you not, though? You know what I mean? Recon, you got to do your due diligence now. They're just going to try and throw a BXEC at them and see if Velocity can hold it. Look at the check from Velocity as well. Just testing the waters, dipping your toe in a little bit. Trying to bait out the utility as well. Relay bolt, smokes. More shock darts thrown in. ยังไงก็น่าจะเข้าบีแล้วละมั้ง Slow pacing from Full Sense. They're really just trying to trade down utility, bait out some kind of reaction. Hello. Drone gonna spot out a couple of fellas chilling in A main, B main rather. Drone from Full Sense will go up through middle, but you know the game plan hasn't changed. They still just want to rip the steel guard and an exec B here. The last 20 seconds, maybe hoping that the drone would have pulled some rotations away, but not quite. Still down to the site, and with guns robbed, hopefully enough for Full Sense to be able to find a successful hit. Still though, operating towards the back end, Madeline with the spams, Damara, guns back online, 10 seconds remaining, and Full Sense have got to go, running off to pick up the spike, but that's where he gets shot in the back, and now Leviathan finds one square to the face for Velocity, with a strong lead now in the second half. Wow, Full Sense do not have the answer here, Clack. We just had the coaches input, the timeout. We're waiting outside B main for these set plays. We're waiting for every little extra bit of utility to try to kick off this B split. The game plan was very clearly just, if we can get a B execute off, if we can rip the steel guard and get into the B site, then surely we're going to win the round. And that didn't work either. This game is so over, man. Yeah, your guns are gone too.
pretty much map point secured for Velocity if they make this one successful. But here comes Potter with the blades, able to get โอ้ย the ไม่มี first ใครออก round มา of ช่วยออก drafts มา to ด้วย try to extend this อ่ะ life, but ว่าเสียดาย Damar's not going to let that อ้าว happen. Gun Wow. Flashes out from Russ as well. Oh wait, no, Bloody it's aftershock, bro. He killed. He's just killing. He's killing them with breach util. This is gorgeous. Alongside the stuns as well. แบบนี้น่าจะ Breach GG แล้ว Neon ล่ะโอเค Ascent. นะว่า My goodness. Slow peaks coming through from full sense, but it's the off angles that favor Velocity. Slight high-low as well because of the stairs. Now on to Leviathan. Position fully noted. I mean, do you really just bank on the lucky starter stab? It's not happening. Russ secures map point out for Velocity. Incredible stuff. NT At one point, guys, they were down 0-6 on this น่าจะ map, จบแล้วล่ะโอ๊กเอ้ย having picked that attacking side, and since then they've gone 12-3 in the last 15 rounds. Phenomenal calling on this attacking side from Velocity. Beautiful setups, beautiful prep on this defensive side, and it has been an effort by committee. Not one singular player is carrying Velocity. It is all beautiful prep, game plan, calling, and every single player stepping up where it's needed. Even slight moments of improvisation as well. Last chance for full sense now. Yeah. Gonna work some mid control. I want 4 to start this off. โอ้ man. NT Potter has สวัส had ดี an ค่ะ absolute คุณ shocker First here. Panda เชียร์ฟูลเซนอยู่แล้วหรือเปล่า Just creeping their way around in middle. Drone will go up. Will once again spot the trademark, confirming that the chamber is in towards B. I believe spotting the rendezvous in the corner of market. So they know that Ross is hanging around in B main here. The question is, what are they going to do about it? They're going to avoid him. Head towards A. Enemy mark. Test the setup between Lightning Fast and Damara. Yeah, they want none of it. Rossi having found the successful shots before. Now it's short smoked off though. And you're backed in the mid once again. Yeah, Ross has just been biding his time here with a full belt to util. อุ้ยไทมิ่ง Jump spots up. สวย Pulls out the utility to try to slow them down, but it's just a flash. So, nice little pickup from full sense. Can they convert it to more? Flank from สวย Damara. He's sprinting up top middle. How is Laz ready for that? Must have heard the sound. Just lightning fast now. Will he be fast enough to throw out the utility? Smokes in. สวย Spots up to Potter, but full ไม่พอเล็ดเลยเหรอ sense. Managing to find some good devastating kills against Velocity into the spike สวัสดี plant. ค่ะคุณลิโอสวัสดีค่ะ Nicely worked. สวยก็พอไม่ต้องให้แพนด้า He's สวย so พอ rich, he แล้ว doesn't even เฮ้ย need his op ขอบคุ anymore. ณนะคะ He's สำหรับ just คำ out ช for ม blood. Looking for damage แต่ here ไม่ต้องเยอะมากละ against full sense. Maybe a couple more clips for the Twitter posts as well. Headhunter 3K.mp4. Titled Rifle in hand now. Ascension Pacific. Would be Oh, sick. man. สวย Not gonna happen though, of course. Yeah, that's going in the recycling bin. All good. It was worth a try. Nicely worked by full sense though. They just catch Russ in spawn there, juggling a whole lot of util. He didn't know what piece of util he wanted to throw out there, and by the time he figured it out, he was already dead. สวย Nice little bait as well with the deadlock wall. Sephiroth playing behind that and shouting step ฟอ away. เรตไปต่อได้อยู่ Full sense just พี่เจ need เจอ to keep ฟอเร it ต calm ใช่ and collected. เจิม They just เจิ need ม 2 rounds in a row. โอทีอ่ะโอที They've ไม่ already ไกล seen a เล่น lot of ช้า what ๆ Velocity เล่นแต่ว่าเล่น has ช้า to ได้ bring อยู่ on this defensive side here. เฮ้ยแล้วเขาพุ่งออกมาเว้ยเขา They พุ่ง can มา just จากเอ figure it เว้ย out for 2 more rounds, and there's a real good chance that they can figure this out in โอ้ใช่ OT. ท่า This is cute from Velocity though. เฮ้ยแล้วเขา They've แล้ว thrown เขา that แล้ว full เขาเอา commit, แล้วเขาเอามิด full set of แต่เราเหมือนจะ util รู้ across A main, but แล้ว not เราไม่ set ไป the neon. They're really just trying to condition full sense to react to that. The problem is that Sephiroth has been posted up here since the start of the round, so we've seen no neon come crashing through ไม่ to ดิ take that A main แบบนี้ control. ไม่มีหวังแล้ว แบบนี้ไม่มีหวังแล้ว We'll spot out the trademark broken nicely there by เฮ้ย Leviathan. ไม่ดิต้องบอกว่าเอ้ย Full จะ sense พูด now ว่าอะไรดีวะ considering แพน the ด้า fact จะ that เจิม they หรือ want ไม่ to เจิมดีวะ re-clear เนี่ย A main. ไม่กล้าพูดเลย เอาเป็นว่า เอ้ยแบบนี้ได้ Very sound ทำได้ as ทำได้ well. โอทีไปโอทีไป Lightning fast has no idea, just the angle held. Orb kind of gives it away in time for the smoke to get set up, but he's already spent the paranoia as well. So this just might come down to kills. Opts to play the safer angle and pulls rotations from the team over to site.
Three-man rotation here. Annihilation is there as Full Sense pulling the trigger on this side execute. Annihilation won't hit anything, but they'll take the A site control and get that spike down. Barrier mesh up as well. อุ้ยแล้วโดนแล้วนั่นน่ะ More obstacles โอ้ for โดนไป Velocity 2 to go through if อ they ภิญญา are กั to บพอตเตอ find ร์ the นะคะเลือดเหลือ retake. ครึ่งนึงนะพอตเตอร์จะขึ้นจริงเหรอพอตเตอร์โบพอตเตอร์ The angle is smoked off as well, but Potter dinged down to low and red HP. As soon as the smoke goes off, it's the kill. Rossi, and also Opinion to slow them down with the grab net. Relay bolt now out from Damara. สวย And for the rest of the team to try to break it through, door broken. And Full Sense managed to kind of slow them down. Another killed in action, but Damara goes huge with overdrive. Fast lane up to try to stick the spike onto halfway. And Full Sense doesn't quite know. Waiting for it to go down and Leviathan able to find the pick at the end. เกมนี้มีพอตเตอร์ From Full Sense. บ้านสลิทลิน Kicking ค่ะ off เนี่ย that AXQ with the Annihilation. They're just trying to simplify the game plan ตอ a นนี้ little ดิ bit. ฟินดอร์กำลังแข่งกับสลิทลินค่ะ Wait out any kind of tricks that Velocity might throw at them. It's a nice attempt with the breach util. I like that fault line in towards Heaven side. They know that Full Sense might try to disrupt them. But there was many more layers to that post plant than that for Full Sense. One more round to secure overtime here. You are going to see attack timeout here for Velocity. Both teams working their way through all of their timeouts. You'll see that a lot more here at Ascension. I mean, this game is the perfect example of it. There are just so many different teams from different regions. เขาไม่ยอมให้ไหลต่อ Completely อ่ะ different styles coming here into เขาไม่ยอม Ascension. ให้เราไหลต่อ But it takes อ่ะ a- เฮ้ยแต่โอทีได้เว้ยโอทีได้ มาโอที please let's go โอทีดาอุ๊ยแพนด้าหัวมุดไม้ทำไมวะเนี่ยอุ๊ยตอนนี้ทุกคนก็กำลังไม่มีเสียงขออภัย ตอนนี้หนูก็โอที เก่งมากเลยคุณแพรวา อุ๊ยตัวจีทั้งนั้นด้วยไซส์เนี้ยตัวจีด้วยออฟด้วยอ่ะไงดีเข้ายังไงก็ต้องเข้าเหลือ30 วิแล้ว Cooking up เอา the ไงดี They're cutting noise แล้ว again. จะทำยังไงดีอ่ะ Uncertain for Velocity at some point, but Rossi spots โอ้สวยดิ คนหนึ่ง Last to answer back. Ruz has to just anchor down towards the back of Boathouse. Buys enough time for Madeline to come back in. Up the middle. Last though, the rest of the team, they just dive in with the shorty. สวย Shot out of B-main all of a sudden as well. เฮ้ยไม่สวย With the judge. You talked about it before, and it's going no clear. A shot from lightning fast. Out against Sephiroth, and this might be the round. Velocity just one more kill, and they will secure it. No overtime on this first map, and they completely throw Full Sense in for a loop. You absolutely love to see it. The games today have really just been defying expectations. Nongshim slapped around by now early on, and Velocity also turning up to this tournament. เสี
สียดายสวัสดีคุณสไลด์นะคะโนเอ็นทีเสียดายมากเลยอ่ะโอ้โหเสียดายเฮ้ยโอ้โหจริงๆไล่ตามมาไม่ทันน่ะเอาจริงถ้าสมมติเขาไม่หยุดก่อนก็น่าจะไหวอยู่นะโอ้สวยโอ้วิแพนด้าว่าเราเข้าแล้วมันขาดแฟตไปนิดนึงเนาะเสียดายค่ะแต่ NT แบบหน้าเนี่ยแหละนะเคิร์สของการลุกตั้งแต่แรกใช่ไหมโอ๊บจำได้หรือเปล่าเคิร์สตอนลุกเยอะไปหน่อยหรือเปล่าหนูนิดเดียวเสียดายอ่ะโอ๊บโซบอีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวก็จะโอทีได้แล้วอ่ะโอ้แต่ว่าโอเคแล้วค่ะนิดเดียวพอตเตอร์ไม่ได้เฉิดเลย MVP นะคะดามาร่าเอาใหม่ค่ะเอาใหม่แบบหน้า F เป็นน่าจะทำยังไงกับคนที่มันชอบเคิร์ดดีวะเนี่ยฮะแพนด้าจะทำยังไงกับพวกนักเคิร์ดทั้งหลายเนี่ยอุ้ยแล้วเมื่อไหร่ข้าวแพนด้าจะมาเนี่ยแพนด้าหิวแล้วนะดูจากทรงแล้วน่าจะต้องดูจากทรงแล้วน่าจะต้องกินข้าวในไลฟ์แล้วเนี่ย
โอ้ยเกมอย่างตึงเลยค่ะโอ้เสียใจมากแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีอีกแบบนึงเนาะพี่เต้สั่งอะไรมากินหรอแพนด้าสั่งไอ้นี่มาค่ะแพนด้าสั่งเหมือนเป็นไก่ผัดอะไรสักอย่างหนึ่งมาเหมือนไก่กระเทียมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงที่แพนด้าไปแพนด้ากินแต่อาหารฝรั่งโอ้แพนด้ากินแต่พาสต้า แพนด้ากินพาสต้าเช้าเย็นเลยแพนด้าเลยกลับมากินข้าวบ้างคือแบบตอนที่ไปอ่ะแบบว่าอาหารฝรั่งมันอร่อยแพนด้าก็เลยกินแต่ลมแบบอาหารฝรั่งผมกำลังไปส่งแต่เกิดปัญหาขาไม่ถึงเกียร์ตอนนี้กำลังขึ้นรถไปส่งขอบคุณนะคะโอโซเราแปลค่ะพี่เต้ค่ะพี่เต้กำลังไปส่งแต่เกิดปัญหาขาไม่ถึงเกียร์อันนี้คือออฟซอฟมาส่งข้าวให้แพนด้าเหรอรู้ได้ยังไงอ่ะคุณรู้ได้ยังไงว่าเขากำลังเข็นมาจริงๆแล้วคุณเป็นคนทำกับข้าวให้แพนด้ากินใช่ไหมหรือว่าคุณเข็นแล้วคุณเข็นมาจากนู่นเลยใช่ไหมเฮ้ยเข็นเองเหรอสวัสดีนะคะเกียวโตพอดีเป็นออฟละเตี้ยเกินขาไม่ถึงเกียร์ปิดคันเร่งก็ไม่ได้ คุณทำธุรกิจยังไงเนี่ยปกติอ่ะปกติทำธุรกิจยังไงเนี่ยออฟแมวบอกว่าอยากกลับบ้านโอ้ยนิดเดียวนะคะโอ้อันนี้คือยังอยู่ที่ทำงานอย่างงี้ใช่ไหมเอาจริงๆอยากรู้มากเลยอ่ะมีใครยังอยู่ที่ทำงานบ้างไหมคะเห็นว่าโอเพวานั่งทำโอทีอยู่อะแล้วคนอื่นมีใครที่แบบว่ามีใครที่ยังนั่งทำงานอยู่ปะน่าจะค้างหลายออเดอร์อ๋อมีโอแมวเนาะแล้วก็มีโอแพรวาเนาะมีคุณแพรวาคุณแมวมีอีกไหมคะมีใครที่ยังอยู่ที่มหาวิทยาลัยหรือที่ทำงานบ้างใช่ไหมโอ้จริงๆด้วยเนาะมีคุณแมวคุณแพรวาสู้ๆนะคะไม่ดีต้องบอกว่าไม่สู้ต้องบอกว่าเฮ้ยอีกนิดเดียวก็ได้กลับแล้วผมเพิ่งเข้างานถ้ามี work from home จะถือว่าอยู่ที่ทำงานไหมครับถ้า work from home เร่งนั่งทำงานอยู่ก็ยังถือว่าทำงานนะถ้า work from home เร่งทำงานอยู่ก็ถือว่าที่ทำงานนะคุณเกียวโต้ทำงานอะไรอะทำไมเข้างานเย็นจังกะดึกอย่างเงี้ยเหรอคะพอดีเดดไลน์วันนี้อ๋อนี่มันส่งปั่นงานเนาะเดดไลน์นี่ว่าออโซบอกว่ามีออเดอร์ค้างเป็น100เลยค่ะผมแมวคุณทำธุรกิจยังไงออโซธุรกิจคุณมันยังอยู่ได้ยังไงอะพี่แมวเสร็จงานแล้วงั้นมารับผมกลับด้วยโอเอนะทุกคนอ๋อเป็นเด็กเสิร์ฟอ๋อมันก็จะเป็นเหมือนกะเข้างานคนละเขาเรียกว่าคนละกะเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะตอนที่ทำงานก็จะส่งกำลังใจให้กับทุกคน
สู้ๆเพราะอบไม่ได้ใช้การบริการ Thunder Express ปกติธุรกิจผมช่วยเพื่อนทางบ้านแมงเม่าครับเวลาฝนตกเยอะแมงเม่าออกโชคดีก็ได้ทานแมงครับเราตอบตัวกันไหมคะเผื่อค่ะ มาถึงผมแล้วบอกนะครับเดี๋ยวผมช่วยบิดคันเร่งให้โอ้โหแพนด้าชอบนะร่วมด้วยช่วยกันมากเลยอะเอ้ยเดี๋ยวหน้าค้างแป๊บนึงนะอาหารมาแล้วหมายถึงว่าแพนด้าจ่ายเงินแบบเฮ้ยนี่ไงโอ้โหประถมมาถึงแล้วครับ เรานี่ก็โรลเพลย์เก่งเนาะแพนด้านี่ก็ยอมใจจริงๆว่ะอุ้ยมาแล้ว Pinya able to come มา back แล้ว in ห for มา a ยถึง couple ว่า of เกมมา shots, แล้ว but เหมือน still กันแล้ว the damage ข้าวก็ has มา been แล้ว done. Spike planted Everything now. is มาแล้ว Damara close up front around the one way. It's tough for Full Sense to find space here. everything มาพร้อมๆกัน Yeah, for ทำไม sure. Going to be a flashpoint to hold them even further back. Velocity trying to play close to heaven, really zoning Full Sense away and preventing them from making any ground in this direction. Shaving seconds off the clock as well. Now they make a move with a sudden burst out from Apinya. Quick into the hat trick. What? A quad! Online for an ace, but with Madeline low HP finding first contact against Leviathan. Full Sense. Just able to swing things around. What were those moves from Opinion? Dude was moving like a neon out there on heaven, hitting every bloody shot with the ghost. Huge 4K.
to keep Full Sense in the discussion because that initial setup was disastrous. Both of those players outside of stairs there getting isolated for free, and quite honestly, Apinya has really thrown them a lifeline there to win that opening pistol. Still insane how he's managed to do all that around the ฉัน top กำ of ลังจะโดน heaven. อะไรวะน่ะ สวัส But ดีคุณยูเมะนะคะ it does เกิด look อะไร as ขึ้น though นะ we're going to be going ไปสงบ in ส for. ติอารมณ์ในบ่อกันนะจ๊ะ We're waiting for a little bit of confirmation, but it does. Yeah, it's pretty much a tech pause. Some slight issues to really iron out. Nonetheless, though, a good start coming through from the Thai squad. แพนด้าขออนุญาต Absolutely. Gonna settle the nerves ดู a แป๊บ little ดู bit แป๊บ after yang. barely not getting a cent across the line. I felt like they had pushed that into OT. They were starting to figure things out, but unfortunately, น่าจะกำลัง when มา you're up against map point, all you need is just a mistake or two, and that's what it took Velocity to finally get that game across the line. Really impressed with what we saw from them, and they're going to play this same style coming into Lotus here. I'm interested to see how many maps they want to be playing, you know, Neon Breach Chamber. And over on the side of Full Sense, I mean, I know that they're a team, we've seen it in Challenges SEA this year, they're quite happy to change players playing certain roles or change up comps. They're quite a flexible team of players that can all play a lot of different agents, a lot of different roles. So I know that they're capable of changing up their agent comps and their approach, even map to map to map. โอ๊ยทำไมเทคพอนานจัง แล้วแพนด้าก็คิดว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เทคพอสอยู่เนี่ยแพนด้าจะรีบแอบลงไปเอาข้าวนะคะ กลายเป็นว่าไม่น่าทันแต่ปะเนี่ย ขอโทษนะคะพอดีผมไปส่งผิดที่ Set the guy up, you know. เนี่ย For ผ all ม we กับ know, แพนด้า perhaps กำลังดูผมอะไร with แพนด้า Full กำลัง Sense ดูอยู่ with more preparation or some adjustments เขา possibly ยังไม่ coming ส่ง into เลย this ค่ะ map ถ้าเกิดว่า might มา be ส่งมัน able จะขึ้นมา to ใช่ไหม flip the script. Now it's just gonna be Baron Mash at least to block it off. เอ๊ะหรือว่าเขามาส่งแล้ว Yeah, วะ Russ เอางี้แล้วกัน just set up Rossi in เดี๋ยวแพนด้า A, ไปดูก่อนนะเดี๋ยวมา who's now applying more pressure, opening the door. He throws a trademark into Tree. My God. He's put the four-man rotation from Full Sense over this side of the map. In the meanwhile, Velocity are just waiting out this deadlock wall front B. Full Sense have got no idea what's going on. Scratching your heads, running all across the map. Like, where are these guys? At least they've got that double sentinel utility to sort of slow things down if push comes to shove. But once again, they're looking at the guns and the force-ups. Velocity now caught by the Gravnet. Yeah, denied entry into B. Two waves of utility from Full Sense hold them in their tracks. Now they're going to pivot back to that A side of the map where Rossi has been inserted right since the start of the round. They will have access to this A side, but Full Sense are going to be able to rotate in for a flood if they want to. Some slight sounds towards Baby Door as well, so Rossi opts to play closer with the rest of the team. Now everyone's on site. A spike plant, a full 5v5 retake. You're kidding me. Yeah, Stingers as well, and a Bucky. This is some really great angles being played in the site by Velocity. Going to be hard for Full Sense to deal with on this retake. Especially with the Bucky, man. I'm holding my breath. First shot goes to Rossi, but quickly traded by Sephiroth. Blades and guns out now into the site. Lightning Fast finds another pick. Damara now pushing all the way through. Takes down Apinya. But down to the site. It's Laz on a Ghost! Off to just Damara now. And with the swing right around the corner, the Ghost will seal the deal for Full Sense. Damara, you can see how deep he went into spawn there. He picked up the Bulldog.
But in the 1v2 he ended up in, it actually probably would have been better for him to just have the Bucky there. Could have done some like circle jump movement in that 1-on-2 and probably just won it from there. Unfortunately, just wide peeking with the Bulldog there wasn't what he needed to do. But some beautiful shooting on the ghost there from Laz, has to be said. That's the player that's usually kind of your money man, the man that you're looking to recycle some weapons, but he got the majority of the work done for Full Sense. I'll find you. Thanks to that, they will be going into this anti bonus with slightly more money. Guns up and ready as well. They get information outside of B, but quick response from Velocity into C site. Leviathan trying to hang back, pulls out the utility though, and now down by Tamara. We have a new Neon, and that's his name. You know, Dabby's on the bloody Omen, but somebody else is doing exactly what he should be doing in this tournament right now. Now it's into the corner as well. Quickly contacted by Prowler, Paranoia as well, spam some shots, and that's where he gets caught by the edge of his ankle. Over there. More space for Full Sense, now push on up though. And also Angle is still locked up by SK Rossi. The rest of the team can potentially just hang towards the back, wait for the spike to go through plant. If it's lightning fast on the off angle as well. Shots from Potter successful though, and it's down to Russ. Madeline as well. Playing close range from Sephiroth with the Spucky. Catches square onto Madeline, but it's the last survivor for Full Sense. No time to get the spike all the way through now. Russ just playing it careful and safe. Some slight parkour, lovely footwork coming up from Sephiroth, but no defuse means Velocity takes the round. Yeah, great upset there. With just the half buy, a lot of damage getting done with the force buy in the round previous. Will undoubtedly have put a lot of pressure on Full Sense's economy. Great movement from Tamara to be able to win that duel. Deep off angle from Rossi being able to rendezvous away. Those two factors really slowing down Full Sense enough for Russ to show his experience in the clutch there. Still หน้ามาแล้วอาหารมาถึงแล้วด้วยเดี๋ยวขออนุญาตนั่งกินข้าวไปด้วยนะคะทุกคนประเด็นคือตอนที่ไปถึงอ่ะแบบเปิดประตูบ้านไว้ใช่ป่ะ Money or not, if they peek like that. With Tamara gone as well. การเดินทางของเราจบลงแล้วนะ Cross stairs worked very well. เข็นมานะคะ that opening pick. เข็นมาจากก้นบ่อ Might try to take some rubble control here at some point to pick up the gun. In the meanwhile though, Velocity, not mincing words, he's going to pick up the pace straight into C. Going to disrespect the shear here. Leviathan in another postcode. He's not interested in really contesting this one. Outlaws in hand for Rossi, and not a single player with full armor here on Full Sense, so he's about to get a bit of a farm on. All picked up for Laz. He's now one off the annihilation, as is Russ with the plant. He's close to his rolling thunder. Both key ultimates. อร่อยมากเลยโอ๊ค But แต่ down ว่า to this ขายไม่ทันแล้ว nightfall ขี้เกียจ could be the biggest difference. เหมือน Russ, แกงผัดกระเทียมอะค่ะ fingers crossed for a big pickup. But now blinded, has to back around the back of Mound. And that's unfortunately where he will eat dirt. Nightfall then into sight. But also strong positions taken around Waterfall. It's Rossi up around stairs despite getting hit by Nightfall. Two shots back to back. Into the sight. It's Potter pushing up front. Another killed in action. And it's lightning fast. Just trying to defend this spike with the Shrouded steps into open space, but once again with the kills, time bought away from the defuse. Another salvage clutch up for Velocity. Yeah, lovely stuff. Just really causing too much of a rotation there, and once again running down the clock on the C side. We're leaving these experienced players who have not only played in, you know, tournaments like Ascension, but played in Pacific. These guys have played the big stage games before. So if putting Russ or lightning fast in the clutch, you know they're good for it. Oh my god, bro, there's 4 guys. It was only the save though for Full Sense. So they've done a pretty big dent ไม่ได้หันไป into มองแชท Velocity's แป๊บเดียวมีคน economy now ขาย as we ข่าว head ปลอม into อยู่ round number 5. Both teams will be buying up. ทุกคนอย่าไปเชื่อนางขาดสารอาหารใน Another ตา tech ผ้ามัว pause, which will give these players a little bit of a breather, have a little bit of a think about how they want to be approaching this next gun round. Yeah, it's been 2 rounds in a row with the C hits and no successful retakes as far. I mean, well, the kills go well. I mean, the formula is pretty straightforward for Velocity.
เฮ้ยเราเทคมันเป็นอะไรขนาดนั้นวะน่ะมันเทคเยอะแล้วนะเนี่ยสวัสดีคุณน้ำคนดีนะคะขอบคุณนะคะ เชื่อผมทุกคนนนพี่เตสวยมากเปิดประตูมาความรู้สึกคือนี่แหละนางฟ้าเอามาแล้วมาแล้ว Towards C mount before. Tour de force has been pulled out from Rossi. That's nice from Damara. He's heard the sonic sensor through the wall and been able to destroy นี่ it. ไม่เปิดเสียง Door ด้วย being เป็นไง tickled now, ไปสุดดิ but no one biting. Velocity just waiting for a mistake from Full Sense, waiting for a reaction. Full Sense not really giving it either, though. Smokes out, continues to blockade this A side. Going looking for info. Rolling Thunders here for Rust. Oh my goodness. ขอบคุณนะ And คะ there ทุ it กคน goes. Wasn't even ripped just yet. Just a shot out from Damara. In with overdrive now. Onto sight. เป็นหน้าของยาก Spike ก่อนเลยนะ planted soon enough. And even though Wrong Full thing, Sense yeah, are man. right around the corner, ส่วนด้วยนะ not คะ sure if they're actually able to make it past. SK Rossi even has Tour de Force now blocking off the other end if anyone tries to make it out ทำ of ไม Baby แพนด้า Door. ไม่ใช่นางฟ้าแล้วแพนด้าเป็น Another อะไร kill on towards stairs as Oh, we never well, did that, did Broski. you? This has to be a save. แต่พี่ตามันต่างกับนางฟ้าด้วย Damara's going hunting. He's punished for doing so. โอ้โซเชนกำลังทาน And อยู่ that's เหมือน about กัน where the ใช่ good ปะ news ends for Full Sense. Velocity is But just put on it, working isn't them so beautifully right Taking now. him what? They're taking their time. You ฟัง know, แพนด้ากินไป they're แล้ว not นะ taking rubber control and immediately just ripping the execute onto this A site. You know, they're waiting for reactions. They tickle the door. Rossi is holding down that C line, waiting for someone to go for an info push or maybe react to the front B shove and get a pick like that. Or maybe they're waiting for Full Sense to peek out the door or pull the pin on a trap that they can potentially punish with some nice counter utility. Because ไม่รู้ว่าอะไรผม that รู้สึ is กหลงหลา something ก that ว่า is great about playing this Breach Neon comp. The other team can throw a full set play at you, but you have things like the fault line and the relay fault, the paranoia that if you use this utility reactively well enough, you're going to be able to kind of counter what the other team's trying to throw at you. As we can see in the replay here, though, this is really just Full Sense looking a little bit disjointed and Velocity taking full advantage of that. Always ready to let their utility go at a moment's notice. And not only that, the Annihilation was burnt from the previous round as well. Definitely slight hurt, slightly hurting Full Sense. But we have the That timeout feels going terrible, through. bro. Yeah. You rip the ult, get nothing for it. Terrible, terrible feeling. Lick your wounds a little bit through this tactical timeout. อ๋อไม่ได้กิน Yeah, I mean, the reason คนไหนที่ทำงานอยู่ก็ขอให้เลิกไวๆนะ ขอให้กินข้าวอยู่ก็นั่นแหละค่ะ กินด้วยกันครัช เพิ่งหม่ำเสร็จเลยกำลังไปกดแรงว่าโลโอ้โหขอให้สนุกนะคะแพนด้ารอเชียร์ทีมไทยอยู่เนี่ย ถึงแม้ว่าจะแบบว่า ตามหลังมาอยู่แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรา believe นะคะ จริงๆเราโหดอยู่แล้วนะ
ไม่ขออภัย And they actually managed to take it down. Leviathan's gone. Even with the flashes tossed in. สวย Potter อยู่ trying to slow it down with nades, ได้อยู่ but that's not going to do too much. Oh โอ้ย my god, ดี it's K โหโร Rossi. ซี่โรซี่ยิงดุ Finding มา yet กเลย another pick, continuing to push on up, and now you've got Heaven Control as well. Spike planted. Just perhaps a couple more players towards the back. Full sense. Again, without the most optimal weaponry, it's going to be a lot tougher. Laz, unfortunately, getting picked down. SK Rossi with another โอ้ย shot. ทีโอ้ Almost every single one of his outlaw ไม่ shots has ยังไม่ been รีบ good, and then at the same I time, believe. they're able to block off the other one out by Tree Velocity with another win. Some chat for Ross to finish things off. I mean, I just love what I'm seeing. They didn't get caught by that trap in the early round. Damara getting punished by just a nice duel being taken by Sephiroth, but Velocity doesn't seem to be bothered about that at all. They lost their Neon to open up that round, contacted up into A, and just 4v5 full sense flawlessly. Very impressive stuff. Outlaw's still there for Rossi, and there's a lot of light armors on full sense. มีหงไทยมีบัฟนะA lot of ทำได้จริง potential targets. ทำได้จริงโอ้ยโดนไล่ที่อีกแล้วโอ้ Bully their way สวย through into A ไป side. Potter หลบ rips the หลบหนีไป showstopper. สู้ And สู้ now the พัต rest of ตา the team, I mean, he's trapped into this one Potter spot, trying to run away through โอ้ย the โอ้ Potter doors, ไม่ but รอดว่ะ not โอ้ able to make it happen. โหหนีไม่ Rush ทันโห with a เขา shot ไล่ towards ที่ the ดีมาก back. เลย God, the breach util is just way too good for เฮ้ย Russ. เดี๋ยวจะได้ไม่ Pivoting ทั to น B ไม่ทัน now. เอาให้ Leviathan เฮ้ย to ไม่ the เจอด้วย 10. ว่ะ And he Let me sets turn it the up. thorns. เฮ้ยมาเลยไม่ Tries ว้าว to ว้าว stay ว้าว tucked away, looking to surprise Oh my them, but god instead Oh gets my caught out by god the the bottom of his legs. timing Madeline with the โอ้ shots ย through ดี torso. Oh my The god rest of that the was team so just sad able to continue Timing pushing. so sad Laz tries to play it cautious. Oh my But unfortunately, god the angle's not โอ้โห supporting. ลาก่อน It's Sephiroth แพ down น as ด้า the เริ่มไม่ last บิลีฟแล้ว guy. อ่ะโอ้ย I mean, again, this is just Velocity playing the attacking side at their pace, and it's working a bloody treat. Russ's breach util in this series thus far has just been so money, man. You had Full Sense all stacked up outside of the breakable door, all got caught by Fault Line Aftershock, and just completely disrupted that A trap that Full Sense was trying to pull the trigger on. They just couldn't get in a comfortable enough position to catch Velocity. Sephiroth under pressure now. โอ้ NT Passes the test against Lightning Fast, but แพนด้า Russ เริ่ม is ไม่บิ good ลีฟ for แล้ the วว่ะทุกคน 3k. 5 on the attacking side for Velocity now. I mean, I just feel like Full Sense don't have the answer. This is what I was talking about. There were 3 players there. The Omen TP'd out. แม่บุ You กไป force out the Raise Rocket just to be able to try to get out of that situation, but it didn't really help them all that much, Quack. Not a single bit. And the response to everything else as well. It's just so quick coming out from Velocity. I mean, this keeps up. It's a 5-round win streak right now. Just gonna throw fists on A again. Okay. Gotta let those hands go, Pilsky. Grab Nat at their feet, but it doesn't quite connect. Potter trying to play it around the off angles around Rubble, but caught inside of the smoke. sad. I mean, what did you think was gonna happen when this entire Exactly. โอ้โห squad? เขาใช้ของได้ที่ดีอุ้ยอภิญญา Oh, ส no. วย Full Sense cannot win this A fight. I mean, Opinia, it's a nice pick to be getting from Stair side, but Velocity just don't care. They do not care how many boys you're bringing to A Rubble. They are quite happy to take the fight every single time, and they are, it's like I said, the breach util, the reactive util, and the way that they're taking these Rubble fights is just way too good. I mean, I know Full Sense only has pistols there, but it really doesn't feel like there's any way that they can win these Rubble fights against Velocity right now with how well they're using their utility. Not even like a Seize Nade or anything. And now, Nightfall, clear out C, get the spike down. Full Sense, the only hero weapon here would be Sephiroth's. And again, Rossi with an outlaw. He's going to put his rendezvous down. Now he's going to play a dirty off angle inside Waterfall as he tries to kick off. Don't They're going to be losing players on the way on in. This feels impossible for Full Sense. Yeah, look at Rossi. I mean, there he goes again. Slight haunt, but everything's cleared out. The entire team is prepared. Hit by the grab net, but it doesn't บิลีฟเว้ยบิลีฟ matter. พัตเตอร์ Off angle.
Outเขาตัว towards ตามแล้ว Halls. And Damar Hey, just goes in for the เลี้ยวไม่ peek. ทัน Rossi จุ might ด have เป been ลี่ยน gunned down, so จุด slight เปลี่ยน chance for เอ็นที Leviathan, but still, Madeline's position เมื่อกี้ was 26 not เมื่อกี้ scouted 06 out. ยังกลับมา That will be 66 ได้เลย another round up for Velocity. พออีกสักครั้งหนึ่งอะชิว I wonder what Full Sense is going to do here. Do you take another attack timeout? Because that would be both of them for the rest of regulation gone. It's either that or they have to figure this out. They can't keep taking this rubble fight. It's just not working for them. We need a different approach. We need to shove front B, or we need to do like a set play towards C mound, or rely on like a C mound door control kind of setup and just play retake A. Like, we need a different approach here because these rubble fights just haven't been it. And it's exactly what you're going to see. They move into a 2-1-2 from the 1-4. And Velocity go, well, let's go straight out rubble with this exec A. Let's go! Well, managing to slow them down with more utility this time, Full Sense. Baramash paranoia, but it's quickly dealt with. At least a progression smoke on the site. Sephiroth may be able to find a couple of picks around it. Quick with a Steel Garden ripped coming out from Leviathan. สวย Able to halt Velocity for the time being. But Ying, then, ying, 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 stupendous ying, ying, paranoia ying, ying, into ying, sight. ying. Shorties in hand as well. Oh, ying, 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 Alongside sweet. Damar, who continues to fan out across side. Madeline สอง went ส to อง the trades. สองอีสปอร์ต Potter and Leviathan left. จ้า It's gonna take some careful Rossi. steps. Slow creeps out from stairs. Perhaps the arc rose to support, but they Oh just go my in dry goodness. peeking. Rossi with another punish. You cannot peek this guy. Potter, โอ้แล้วผ่าน Doesn't ละเอียด need- มากพัตเตอร์ปาโยนระเบิดเข้าไปในทรีด้วย perhaps looking for a Potter. way to chuck it in towards tree, but the spike's so close, Pilly. He just buys a bit of time to maybe get to halfway, but here comes Madeline jump peeking into Potter's doom. Wow. This is unreal. It feels like no matter what happens to Velocity, they can find the right passage and play the right call to get out of a bad situation. It's a beautiful paranoia on backside. They lost Rust in the bloody open there. Dropped the spike in the open and they just 4-on-5 contact up into the site, trade out สวัสดีคุณเพจ beautifully, เจอร์ด้วยนะ มาทันไหม and เพิ่ง end ตอบ up in เสร็ a จเว้ย 2-on-2 that they can win with the ยินดี off. ต้อนรับกลับนะคะ Absolutely beautiful from Velocity. Full Sense now. Bro, they're glass cannoning. They're forcing with light armor. Oh Like, my what is มาทัน going นะ on? I feel like this team is falling apart here, ตอน Quack. นี้คือไม่รู้ว่าจะได้ทัน It's ขนาดไหน odd, แล้ว but สิหมาย they're ถึงว่า just dumping bodies again and again into this ฟู A ล side. เซนแพ้เป็นแบบหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ Time again, ดูทรงว่าจะ the แพ้อีก first แบบหนึ่งนะ casualty of แต่ the round. And now ขึ้นอยู่กับ second ว่า point drawn ทุกคนจะ Lash believe หรือเปล่า quickly ripped off. You got a couple players around Baby Door, but อย่าขึ้นอยู่กับทุกคนจะ I believe don't หรือเปล่า know if these angles will support Full Sense enough. Rossi again just slow peeking into it. Leviathan trades, but Lightning Fast is right back. Sephiroth alone on this A site. เอฟเอสู้ๆใช่แพนด้าก็เชียร์อยู่แต่ไม่รู้ว่าที่เราเชียร์เราไปเจอ Lurking เขา while ห the รือเป rest ล่า of ใน the เรื่อง team ของ goes เรื่อง off for the spike plant. You wouldn't even think to turn behind, and Esport. Velocity now 8 rounds in a row. This is crazy, man. Just the calling this attacking side is phenomenal. I mean, I always want to go. It just feels so methodical. They're working their way through the map. They're working together really, really well as a unit. Just waiting for Full Sense to regress into them and make mistakes. And theoretically, it's something that I've always felt like is a good approach in a tournament like this. APAC is a region that's notorious for having a lot of aggressive teams, having a lot of teams that love to take a fight and offer you things that you can punish. And I feel like stylistically in the past you'll have Korean teams that'll play a little bit slower that can be good at punishing those that kind of style, but most of those teams โอ้ my are already in god Pacific, 2-8 แล้ว right? โอ้เอ้ And in the past, ย like Korean TAC FPS, that's the kind of slower style that you ทำได้แหละ have. It's a little bit more methodical. ทำได้ You แหละ take your ดี time ๆ with แห it. ละ But you don't really have those kind of พูด teams คำนี้ก็ as เหนื่อย much เนี่ in ย tier 2. I feel like Velocity right now it feels like แต่เรา you believe were kind of เรา saying believe it in the break, like a European I kind of style, a bit believe more of I an can EMEA flair. Maybe fly. that comes from Russ. You were telling me that Maybe. he's been playing on Guild in the past and things like that. But it's just working a treat right now. Look at that, bro. What is Yo. that? I can't even count them all. That's 8 rounds. I can't even hold that many rounds, bro. I couldn't even count them on the fly. And especially with the upcoming lost- round as well, where the guns aren't there, this could keep on going.
They lost the pistol and they went, yeah, cool. No worries. No worries. No problem. We're good. Let's cook them on the gun rounds, innit? There's the A control taken by Velocity. Full Sense don't want to take that fight. I like the fact that they're taking this fight towards frontside B. Funnily enough, it's not somewhere that Rossi has ever really lurked. He's always just turtling at the backside of C. แล้วก็อยาก believe แต่มัน believe ยากมากเลยโอ้ย And once again, he's just camping his way over in lobby, waiting for someone to peek him while the rest of Velocity take this A site for free. They're going to get a big flank on, so Rossi's going to have a chance to get involved in the action once this trademark goes down. It's a pretty good camp to set. Outlaw first shot off. Oh. He lands the Colette. Beautiful. Alpinia able to answer back, but let's see if they can find more. And Laz this time will be the one to wield the Outlaw. They're just too far out of position. Velocity's already flipped the map, playing from Heaven's side. I don't know how you complete this retake, Quack. A couple of them, I think, hiding inside of drop as well. Pinya. It's Russ. Oh. It's a perfect setup. Straight into two players gunning you down. No chance. Trying to keep Velocity trapped around the spike at least so that they would all go off to it, but kill still going off the way. สวยดิ Trying to let go of it. ตัดปืนก็ยังดีวะ able to take the shots and Russ เก็บปืน will go off, but the money's still good, man. They've had so many rounds, Pilsky. I know, it's inconsequential. I just cannot believe it. Like, this experienced core and Velocity is really just allowing them to play such a slow, measured, perfect game right now. I feel like I'm watching a perfect attacking side of Lotus. This is bloody gorgeous, man. Whoa. Alright, that's fighting words. I'm not seeing any of that in the server right now. I'm seeing like the most chill attacking side of Lotus. Outside the server, we are screaming our heads off. They are pumped. บอกเลย93กลับมาแบบพลิกได้อะแบบ Contact ชิว out อะ onto rubble yet again. Op pulled out by the อันนี้เจอ chamber ไปนะเนี่ย over on that C side of the map, not being given a peek. Full deadlock set up แบบ on this A side ด้าน of the นี้ได้อะ map with a 93รับ lot รอง of ชนะ players แน่ ready to defend any kind of A แล้วก็แบบ execute ต่อ that ไป comes แบบ out of the 3แบบ mid round. ชิวๆอะ Prowler from Opinion will confirm no one's front B, so Full Sense don't feel any pressure to rotate. I like the fact that just trusting this A stack here. Barrier deployed. Hopefully, perhaps, a slightly different approach, a more passive one. But as time elapses again, they start to feel uncomfortable tossing out the utility in hopes that they would block off Velocity. It's your fear. Velocity then to just go out from tree. Nightfall through. Potter tries to slip past the cracks. Getting hit by a couple of flashes now, though. And Leviathan finds another. For the first time in a long streak, Full Sense come up with first kills. And now the rest of Velocity trying to barrel forward. Damara does manage to find one, but the Page Shells manage to stop him. And Showstopper as well on towards Russ, who already was caught by Annihilation. No 10-2 this time. บอกแล้ว It's Full Sense with an answer back. Yeah, they really figured out that attacking side. Unfortunately, it แพน took ด้าว่า the entire half for them to do so. 13 10 ไป Really nice setup on that A site. Completely pulling apart anything Velocity wanted to go for. Rossi checked well on the lurk by the Vice on C. And multiple ults invested to be able to shut that one down. A nice response at the end of the half for Full Sense, but they've still got to come back after this halftime break. ใคร3ก่อนชนะเหรอครับถ้าเกิดว่าทีมไหนที่ชนะ13ตาก่อนจะชนะแบบนั้นค่ะและการแข่งอ่ะจะต้องชนะ2แมปถึงจะชนะนะคะ2แผนที่อ่ะ
ดังนั้นตามแบบที่แล้วเนี่ยค่ะคือแผนที่ที่แล้วที่เล่นกันอะคือทีม VLT เนาะ Velocity ชนะไปเนาะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะให้แข่งต่อทางฝั่งของไทยนะคะคือ Full Sense ต้องชนะให้ได้ Well, we're back ซึ่ง into ตอน the เนี้ย second half. ตามอยู่ประมาณ Full Sense 6 might ราว have นะ gotten that last round, but ถ้า it's สมมติ still ว่าก so ลับมา strong coming ช through นะ from ได้เนี่ย Velocity. Really liking this ก็จะต้องไป identity แข่ง that กัน they're ต่อ beginning ใน to แผน carve ที่ out ที่ for 3 themselves with this breach. Neon, how does that look on defense? สวัสดีนะคะ We'll คุณ take a ยู look. เมะขอบคุณที่แวะมาหากันนะคะ And it's a lot of โชคดีกับการ dealing with ทำ the งาน chamber. นะ It's something that Big เดิน Time ทาง talked ปลอด about ภัย on the นะ desk. คะ You've got to be ขอบ ready คุ for ณมาก Rossi ที่แวะ taking มา these หา mount fights and be able to deal with him accordingly. ถ้าฟูเซนชนะก็อีกแมปใช่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าฟูเซน Confirming ชนะ that the แบบ defense นี้ is no longer fighting ก็ that, จะต้อง although ไป they แข่งกันแม did ปต่อ shut it ไป down. ซึ่งเป็นแมปตัดสินแมปที่ 3ใครชนะก็จะชนะใน Out การ a แข่ง rubble ขัน and Velocity looking to fight it. Oh, and straight up with the fault line. Wait. Look at how many it hits. Wait, ดูทรงแล้ว Russ ยาก even ว่ะ finding a shot in for himself as แพนด้า well. ว่านะ Now the มันต้อง full การฮีโร่ team แล้ว is able to just lock ฮีโร่ them ต้องมา outside of A lobby while Rossi begins to take a little trip all the way towards the back of spawn. Caught up by the mini-map, but the headhunter shots are good! Oh my goodness, it's just Apinya left. He's trying to strike in mid-air, man. He just can't. Oh my god. Should have hit up that Kovac scenario just before, you know. The one where the Haven't neon's practiced that flying one. around? Sure. The one with the neons flying at you, doing 360s, and you got 3 other people running at you. That's just beautiful util use. Like, look at that. One player full blind by the paranoia. The stun connects. Beautiful fault line from Russ. Perfect flank from 13-9 ครับ Rossi. ไม่ได้แล้วว่ะ Just the util has been so มัน10 effective แล้วอะ for Velocity this ชิบะ entire series. And Full Sets have no answer ชิ for บะ it. ตา It's not even like fully tracked by the assist stat either. Rossi now finding the shot. Russ with 5 assists is what I was thinking about. But look, they're just gonna keep going for it. Shoot and scoot. He just shoves the barrel straight in Potter's mouth. It's unbelievable the confidence that this man has. He doesn't hit the rendezvous, he just hits him with the no-scope. Yeah, no, this is where we go for it. Jumping 360. Nah, it's not happening. Full Sense. Let's go Looking to Let's go, Full push their Sense. way through with the classics. You can do it with the classic full classic can be full classic you can do it See what they can get done here. They have picked up an outlaw. So there is some upset potential here. 2 players that could die to that in one shot. But Velocity are already set up to deal with this site plant. Can potentially delay it with some good util here. โอ้ท่ามันเยอะจังเลยวะ Yeah, aftershock, the flashes, and the prowlers all tossed in now. Madeline on for the hunt, Oh, but it doesn't NT, matter NT, when NT. Damara's the one slithering all the way through downstairs. 11-3 for Velocity. A very clean anti-eco despite the fact that you had a couple of whiff shots on the outlaw there from Rossi. Really, really nicely worked. And again, it's just effective util. Aftershock forcing these players out. Really, really nicely timed C's towards the backside of the double stack there, and then your neon slides on through. Bonus on the cards for Velocity here. Full sense staring my down the barrel of their first God. gun round. They're going to เห็ need น a ภาพ lot ข of อง them to ชุด try to ว่า come แชม back ป์แล้ว here. ครับภาพนี้มา And จาก if ไหน they don't, oh man, the map just might be done. ไม่นะ Look at this control as well. You are my home Lightning fast on top of rubble. No. Full rubber control. And this full sense attacking side is Well, looking I- exactly yeah, like I'll be their doing adaptations that you TTT saw them make. วันก่อน You're โดน right. Set, right? สปอร์ตตกไป They are ใช่ไหม just turtling in spawn โดนไปพอ Oh, what a เห็นไหม shot วันนี้ there. TTC ก็ชนะ to นะ open things up. TTC ตอนนี้ไปอยู่ดาว Damara's ใช่ไหม just คะ got a free ชนะ haircut, looking fresh as ช anything. นะหนองชิมแบบขัดขานอยู่เหมือนกัน Kind of like the one that I've got. Banana. Paranoia now out from Lightning Fast. Don't change the subject, man. We're talking about your hair. The round's going on. It's full Sweat. sense trying to go Oscar Mike over onto C, But but we're done in a full this buy is now. where Rossi is. A couple of them on Sweat. shields, but Oh. nice, nasty shots coming through from Potter this time. Russ Oh, up close, Sweat. trying to spray and pray. It's My not bad, boy gonna band. happen. Low HP, but they will still be able to push on through, getting the spike down. Yeah, Madeline shut out by the deadlock wall เอ้ย there. นาออน Barrier เฮ้ย mesh นา gonna ออน keep โห them ด at นา bay. ออนโหด Nice safe plant from Apinya. Both him and Potter extremely low here. You don't want to lose extra guns here for full sense. You need every little bit of money that you could possibly have access to because they've got a big comeback to undertake. วันนี้นาออนยิงกันแบบลั่นมากอะ
One step at a time. I'll find you. Similarly for Madeline, just trying to clear it, สวย take as much as possible, but เสียไปหนึ่งกระบอกก็ยังได้อยู่ unfortunately เว้ย no kills found, so rather it's successful time coming it's through time from to full come back sense. แล้ว First of many that will be It's time needed. to begin. Oh, Go away. hit that bloke with the reaction time test right now. I'm betting he clears that. Not me. I'm pushing 30 quack, so I don't want to. We're the No one same needs to age, see these man. numbers, but. But you got the C reactions, man. Like Oh, you got okay. the SG aim. You know, you're built different. You look like Perhaps. Jing out here. Perhaps we're looking on to Rossi to hopefully be the one to react faster, but wow. Talked about the turtling, it's happening again. It's a dirty off angle. I mean, if anything, Rossi's the turtle because Sephiroth's just waiting for him to stick his head out of his shell so he can pop it off. Shadows traveling. Nothing being given. Progression smoke outside of A here. Full sense looking to try to take some space. Feeling things out with the Prowler. Botline will push them away for now. Potential aftershock to get sent through as well. I mean, this turtling is just baiting out utility from Velocity. Yeah, I mean, they're just trading down the util. Now it's starting to make their way back towards C now, but you've had this two-man เฮ้ย setup เขา since the จ่อ start of เยอะ the เว้ย round, Quack. ฟงแฟดอะไรอย่างเงี้ยมีเปล่า Operator. See how smooth SK Rossi can come out with it. สวยสวยสวย Oh, this time. สวย not connecting. Oh, Lightning no. fast to take the fall. TPing into the open. ไปนู่นเลยไปนู่น That's เลย not ไป the นู่น clean เลย execution that you were looking วิ่งไป for. วิ่งไป And Rossi's missed, you know, 4 or 5 of the last couple of shots we've seen him take. 30 seconds You left. need your chamber to be connecting those shots with the เข้า operator. เข้า It ซ้าย is vitally เราพูดจาก important มุม with มอง this ของ comp คนที่เห็น because, เนาะ as Big Time said on the desk, if ไอ้เรา chamber ไม่มีคน doesn't อยู่ไป take those picks, Let's doesn't go hit their shots, Nobody's then you here become a useless man. You are a man with a gun that is not shooting anyone. It's just facts, man. It's, yeah, harsh words. ส but วยดิ true. Well, this time it's Damar who unfortunately will Spike planted. bite the dust. Spike goes down as well. Probably might want to hang back and hold on to this op. Find more use. Yeah. ไปเลย with it for the next สู้ round. I mean, look, I'm being a little harsh. You are a fantastic util sponge. You can soak up 2 or 3 pieces of util, TP out. But I don't know if that's what you're really looking for when you click chamber in the agent select screen. Yeah. Velocity looking to play the long game here, though. I like the 3-man save. We are ๆ very เขาเซฟ far เลย ahead เพ here. ราะเขานำอยู่เยอะเนาะ Could min-max the economy with some ฉะนั้นนะครับแบบนี้ clever คืออะไรใจเย็นดิ financial management. เฮ้ย Just maximize the amount of buys that we ไอ can เราก็ have to เจิม try to ได้ just เจิมดี secure จริงๆเลยนะ 2 โอโซ more. That's all you need. This was a great round from Full Sense, though. Potter, เรา come มัน on, จะ man. ชักจะเจิมเยอะเกินไปแล้วนะ We were just talking about successful financial men. That's fine. All good. Okay. He's right at home. They just pulled up over from the boot camp. He can just, you know, walk down the road, grab a little bit of extra cash. No stress. There we go. Rifle spot up. But once again, back towards the setup of Velocity. They continue to want to try to take this rubble fight, Where are you? feeling that they can win it time and time again. Seasnade doesn't quite catch Tamara there. You can see it landed just behind him. Relay bolt to secure that A control. Full Sense will once again not contest, and Velocity will rotate accordingly. Again and again. Lightning fast and Rossi as well outside of C. Same setup. See if it'll find them more success here. Or become a util sponge, I suppose. You've That's one soaked up prowler. one prowler. Yes. That's Huge. value. It's getting bigger. ไปต่อไปต่อ ไปต่อ Adjustments ลอง coming จำ through รั from เสีย full งเขาไม่ sense. ออ They're ก peeking with the util this time. Flashes, prowlers, all. No, that's getting soaked up. That's a good sponge. That's a It's scrub looking daddy. huge. แบบฟูเซน Looking จะ huge. แพ้ Looking ก่อน pumped. เด้ Like cracked biceps after a couple kills at the gym. ขอบคุณ Love to นะคะ see it. Gotta go. ตกน้ำก็ไหลตกไฟ Sure. ก็ไม่ตก I got บ่อ my ก็ไม่หวั่น protection. ขอบคุณครับ Great. Well, that's going to push Velocity away. For a Full Sense away. They're going to take that rubble control and tickle the door. They're trying to pull 30 some seconds rotations left. from Velocity over towards Over this there. A side of the map, but Velocity is not Whoa. really biting. They're just sitting in their rotations. Rossi's alone on C here, though.
Oh, but look at the forward TP coming through from Sephiroth. Lightning Fast and Madeline are right around the corner as well. You mentioned that they weren't biting, and here they are. Velocity gunning down for that map point score. It's the wall bench shots up against Leviathan into trades against Potter. And there they go, Velocity up to 12. It's just phenomenal how little they're panicking in the mid to late round. Like, the rotations barely moved. They had so much faith in Rossi in their C retake protocol that even though the majority of Full Sense was barreling down the door of the C side, they barely even moved an inch. Like, look at the minimap right now. Rossi's on his own. You have the one rotation of Lightning Fast in ก้ม Waterfall. หน้าจะกิน And ข้าวแป๊บ everyone เดียว else is still holding around เกิด the อะไร map. ขึ้นแล้วเนี่ย It's really is what allows Madeline to catch that push in through their side. That tells you that Velocity as a team are just trusting the setups, they trust the process. They are fully confident that they are going to win this game against Full Sense, doing what they've drilled, doing what they've practiced day after day. You have to admire that. And, you know, for all the, couple of shots that he's whiffed here and there, Rossi is still sitting up on top of 16 kills. Same setup once again. Tamara again, barely dodging that util. Almost caught him this time, but Full Sense changing up the approach. Going to be a contact towards front B, towards Russ. บอกว่านี่คือการที่เพนนาไปออฟลงรอยอย่างนั้นเลยลงไปเลย ลงไปเลย Several of opinion trying to shoot their way out, but อย่า the chances of survival slowly slimming down. ความหวังกลับมาอันนี้ความหวังกลับมาเซฟิรอนฮูไว go Unfortunately caught red-handed. ความหวังกลับมา Lightning Fast is the last player alive ฮีโร่ที่เราต้องการฮีโร่ที่เราต้องการเซฟิรอนคือฮีโร่ที่เราต้องการ Worry about the stairs angle. Oh my god! Full Sense just going to play this one by the numbers, walking hand in hand, straight through rubble. As long as they can trade this one kill, then they can get this round done. Lightning Fast though, both of his opponents pretty low here. It's a very winnable 1-on-2 clutch, but he's banking on the fact that they're going to end C here. Cover going out. เอาเลย Okay. สวยดีสวย Slowly coming back into it. คิดว่าแพ้แล้วล่ะเมื่อกี้นี่คือแบบอันตีนี้ออนมานี่คือแบบแพนด้าเตรียมตัว I think he's got จี a แล้ว couple อ่ะ smokes to potentially try, but เล่นด้วยกัน sneak ชิว forward. A little bit more concerned about Baby Door, but players up towards Oh my heaven, and god they were ส both วายอีกหนึ่ง working ตา together, Oh my god Full แฟกเป็น sense แฟกของจริงอะว่า able to ตื่นเต้นใจ extend เต้น their life. Yeah, staying สวยดี alive in this โอ้ series. แพนด้าคิดว่าจบแล้วนะ Just แพน doing ด้าแล้วแพน things ด้าคิดว่าแบบ sensibly, at least in the จบแล้วนะ XPX. That was a very nice setup. That's what I was talking about when I was asking when a Full Sense going to run a C mount door setup. That's exactly what you saw from Velocity there. As แต่ว่า soon แปล as ส the งสัย front มา big นานเอาจ contact ริง comes ป่ะ in แพ onto นด้าเป็น Russ, คนกดเอง not อะ only แพน does ด้า he ดู multi, ตามแบบ he get ป one, ริมาณ but ความ you have อยาก the เตะ Omen ล who งอะ opens the door, and then it's ถ้ารู้ just สึกว่า a แบบ firing squad ไปนานๆหน่อยก็ for ดี an อะไร op อย่างเงี้ย that's staring straight down ส่งไป from นาน that C side all the way through the B door. It's just free pickings. That's why it's such a strong setup, especially when you're running the chamber. It was the perfect reaction to Full Sense trying to kick off that B contact. Unfortunately, though, where Velocity really ran into issues was just trying to end the game too fast, too quickly. You had the full crunch coming around through A lobby. They really just tried to find those Full Sense players that they knew were stuck in front B and hunt them down and kill them so they could just be done with this game. But Yeah. you corner some of these Full ใส่ Sense ใจกัน players ข and นาด they are นี้ sharp as anything. They're going to punish you for that. โอ้ย Tomorrow with the overdrive as well, but I guess we'll see. Cornered or not, at least now, certainly in the map scoreline, they are. They've been turtling throughout most of these rounds, but for the first time in a long time, Velocity are going to come in with a slight eco half buy, if anything. Tomorrow onto the Bucky. Bucky, and probably a tour de force here for Rossi. So there are a few things they have to consider. Seems like Rossi's going to take an angle over towards A. Initial shot, then probably TP into door and try to swing it open. เอาวะ Find a pick เฮ้ย there. เอ้ยออกมาแบบบอยแบนด์อ่ะเขาจะได้เลือกยิงไม่ถูก Slow, but the angles aren't there. He's been smoked off and everything. เออ Definitely มุม have นั้น a อ่ะ chance at a shot here at some point. Okay. A
Prowler more utility pushing at off the least. line. Yeah, I mean, Full Sense just doing a really, really good job. Just safely crossing behind the cover of the dark cover. Prowlers to push that chamber op off the line, and they're going to secure themselves the showstopper. So I would assume they would have just kicked off the A execute, but it looks like they want to split B instead. เฮ้ยเอาไงเฮ้ยไปแล้วเว้ยวิ่งอะ Showstopper into ใคร sight. ใคร A ใครจะโดน shadow สัง shot เวย heard, but เฮ้ยไปต่อเว้ย otherwise ตุ้ม nothing ไม่ else. เจอใครวะ Showstopper just to give พี่เต เดี๋ยวเราเอา Rossi a ที่สุด slight warning as to ขอบคุณนะคะ Avoid แมว having แมว control, but โห Rossi's coming back in. The rest of the team Yeah, as make well. คิดเองเองเฉย Slightly through and out over from door, but Wait. Steel Garden should secure it. Sephiroth out with first คนหนึ่งคนหนึ่ง blood. อีกนิดเดียวอีกนิด Spotted เดียว off อีก to นิดเดียว another player as well, and you still เอามัน have เบี้ยวไปหน่อย you know, เอ้ยไม่ต้องออกมา ไม่ต้องออก blocked มา off with the smokes. It kind of does go เอา off though. หนึ่ And ง here come the โดน flashes ไปหนึ่ง now. Rossi with the first shot on toward force. It just controls a little bit more โอ้ย space. เอา And with that, the rest of the players are now able to set up the firing squad around the site. Bing. Laz wanting to push all the way through. โอ้ย but ตี slows เลยเว้ย down Rossi. เอ The อ shot whiffs. เอาเดียวนั่ง There's นั่ง annihilation นั่ง sent in as นั่ง well, but สวย the ส point วย connecting สวย getting it onto Rossi. สวย Rossi needing to nail the shot. โอ้โห He comes back in เกือบตายหลายรอบแต่กลับมาได้ โอ้ my god to สวัส put ดี Full Sense up to another round. สวัสดียอดๆด้วยนะ Everything out of Full Sense to get that round สวั across ส the ดีพี่ line ยอดเวอร์ชัน though. ถูก And there was very little invested in it from Velocity. Just the two of the force, a Bucky and โอ้ a โหไปคิ singular ดเรื่อง sheriff. ไต่ But they รอบ make แล้วเนี่ย that round look so คือ competitive. ตอนนี้กำลังจมน้ำอ่ะ แล้วเหมือนแบบพยายามขึ้นมาหาย Velocity ใจ are ทีละ really making Full Sense ขึ้นมาหายใจ expend everything, and that's why you see the คือแบบมันต้อง celebration. สร้างปาฏิหาริย์อีกประมาณ from the 5 รอบอะ You know, just Oh. lost that round. They know that Another they've round. really taken Another everything day. away from Full Sense here. อนาเตอร์ปาฏิหาริย์ Change up now on the attacking side. Leviathan will pull out an op and look to try to actually take a fight here เกือบ with ตึง Rossi. เกิน Maybe ตึงเกิน reading จ the fact ริง that he doesn't have the money to buy himself an op. สลับแต่กลับมาได้อะ Feeling แพน like ด้ารู้สึกประหลาดมาก แล้วนี่เขา Potential ออก chance มา to สู้แบบ punish that. นี่เลย Definitely could be a good challenge. Rossi, though, the way that he's เฮ้ย hugging เฮ้ย that เดิน wall โผล่ so มาสักหน่อย tightly โอ้ยไทมิ่ง would have been a strong angle, but otherwise everyone Timing. peels off. And go back to the B. ไปแล้วครับ สวย Straight up into heaven. Potter's going to have a really deep angle to be playing here. Damara looking to contest with Russ's util, but forced away by the dark cover for now. อุ้ยแล้วเฝ้า And หลัง that's everything blocked off. Double sonic sensors too, but Madeline in with a nightfall, out with the guns. Damara โอ้ย the แล้ว first ปืน one มัน to เปรี้ยวอ่ะ She gets a spray transfer to a second ทำไม player. ปืนมันเปรี้ยวขนาดนั้นน่ะ Needing to do a bit more สวย damage. Rossi towards the back, pull some attention away as well. สวย Ross ดิ coming back through. Leviathan now with the op shots. All of a sudden, สวย Velocity feels the สวย need ไป to ก่อน turn around. Potter still alive as เฮ้ย well. เฮ้ยพ่อ Oh no, the shots whiff! This could be it then. Potter Oh lowering my as he god Oh exposes my himself out in the god open. ND Finding Oh a shot ND at the end, a catastrophic end. Out Oh, for ND Full ค่ะ Sense on the second map. Lotus going successful โอ้ ND for Velocity Gaming. ทำดีแล้วพยายามแล้วค่ะ FS ฟูเซนกระซิกอะฮือโอ้ยแต่เสียดายหลายช็อตอยู่เหมือนกันค่ะ ไม่เป็นไรนะ ยังมีโอกาสหน้า NT ค่ะ20ไม่เป็นไร NT ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นผู้ใดแข่ง ต่อไปเป็น NKT นะคะ NKT กับใครวะ NKT กับ SLT นี่คือทีมอะไรอะ ไม่รู้อะไม่เป็นไรนะคะ ก็ ถ้าเราจะดูแล้วเราจะเคิร์ต่อไหมคะ เราจะทำให้เขาเคิร์ต่อไหมอะถ้าเราดูต่อ มันเป็นที่เราหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะ Who is cutest girl in the world is Tequila ใครส่ง Tequila อะไรมา Who is cutest girl in the world is Tequila Tequila อะไรอ่ะ ขอบคุณนะคะ Anonymous แต่คนที่ชอบส่งอีโมจิกับกดบวกแบบกดนิ้วโป้งแบบนี้มานี่คืออบตุกๆหรือเปล่า หรือมีใครอีก พี่เตคิสมากนะแพนด้าไม่รู้อะแต่แพนด้าคิสมากแน่นอนอะโอ้เสียดายว่ะทุกคนแพนด้ารู้สึกว่าแบบมันแก้เกมเฉยๆเนาะบางอย่างอะนะเสียดายมากแต่ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรตาหน้าเรามีโอกาสเสมอNKT ไหวอยู่ เสียดายมากเลยค่ะซึ่งจริงๆค่าก็พอเลยนะแพนด้าว่ามันเป็นเรื่องจังหวะกับเรื่องของการเรื่องออฟเลยคือแบบโรซี่แบบว่าเล่นดีมากแล้วเราไม่รู้สิอาจจะแบบว่าไม่รู้จะเล่นยังไงหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่โหดมากแล้วค่ะสนุกมากทีมเกาหลีอะคะโอ้โหเกาหลีก็ดุซะด้วยแต่เดี๋ยวต้องดูนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างพี่จะรักษาสุขภาพด้วยนะนั่นสิแพนด้ากำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าแพนด้าจะไปพักก่อนดีหรือเปล่าเพราะว่านี่ก็กินข้าวแบบเชียร์ฟูเซนมาแล้วนะคะถ้าจะให้ดีก็ควรจะไปนอนพักเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็แทบไม่ได้นอนเลยนะไปโดดร่มก่อนนะคะเพื่อลากคอซึ่งละได้เลยค่ะงั้นแพนด้าว่าแพนด้าดูแค่คู่เดียวก่อนละกันนะทุกคนวันเนี้ยเสร็จแล้วแพนด้าจะได้ไปนอนก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้ตากฝนมาด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีไลฟ์อีกใช่ไหมพรุ่งนี้ไลฟ์เล่นวาโลกันเนาะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นหน้าพักผ่อนแล้วดีกว่าค่ะตอนนี้ผมเป็นไข้เรียบร้อยรักษาสุขภาพกันด้วยนะโอมนะแพนด้ารู้สึกว่าแบบการไลฟ์แพนด้าว่าเดี๋ยวนี้ไลฟ์ประมาณ1.5 ชั่วโมงกำลังดีเลยจริงได้ค่ะก็นั่นแหละเดี๋ยวจะไปแบบว่าไปนั่งพักไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะกินข้าวเพิ่งเสร็จไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูครั้งหน้ากับแมตช์อื่นต่อละกันนะคะถ้าเกิดแพนด้าจะมาเชียร์แต่หลักๆแพนด้าก็มาเชียร์ทีมไทยนั่นแหละ
เดี๋ยวเอาไว้ว่าถ้าเจอคู่ไหนที่สนใจแพนด้าจะพิมพ์ไว้ใน Twitter เนาะแล้วก็จะโผล่มานะคะแบบเพราะว่าเรื่องการแข่งนี้อาจจะนอกเหนือจากตารางนิดนึงเนาะอย่าให้พี่เตมาก่อนโถเอ้ยขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะทุกคนเองก็ไปพักผ่อนเช่นกันนะเดี๋ยวช่วงนี้พายุเข้าฝนตกแล้วมันตกแบบมันตกแปลกๆอะโอ๊บมันตกเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียมันชอบตกแบบตกนิดตกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้แบบว่ามันบางทีก็จะรู้สึกว่า วันนี้ก็จะรู้สึกว่าตกลงมันจะตกหรือไม่ตกนะคะมันชอบจูกอะมันชอบจูกทำตัวเหมือนจะตกแต่ก็ตกบางทีก็ไม่ตกอะไรเงี้ยใช่พักผ่อนกันด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งที่แวะมาหากันเนาะวันนี้ก็ดูแค่คู่ฟูลเซนนะคะ แล้วคู่เดียวที่เราดูแล้วแพ้ เชื่อปะ NKT ชนะแน่เพราะเราไม่ได้ดูนี่แหละโอ๊บนี่คือความจริงคู่ไหนเราดูนี่รับรองเจิมเลยเนี่ยคู่ไหนเราดูนี่แพ้แน่นะคะคู่ที่ไม่ดูแต่ชนะตลอดนะคะ ไปถึงดูในไลฟ์นะบ๊ายบายค่ะทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะขอให้สนุกนะคะกับอะไรดีวะกับสิ่งที่จะทำนะคะไม่ว่าจะทำงานไม่ว่าจะนั่งเล่นไม่ว่าจะกินข้าวนะคะขอให้ enjoy แล้วกันเนาะโอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันวันนี้ก็จริงๆก็ตอนแรกก็ไม่ได้โผล่มาหรอกเพราะว่าแพนด้าขับรถเยอะนะคะเราก็เลยกลับว่างั้นเดี๋ยววันนี้แบบว่าพักก่อนเลยที่ไม่ได้มีตารางไลฟ์นะแต่อย่างที่บอกอะแพนด้ากลับบ้านมาเร็วกว่าที่คิดนะคะแล้วก็มีแข่งฟูลเซนพอดีเนาะก็เสียดายนิดนึงละกันไม่เป็นไรข้างหน้ายังมีบ๊ายบายค่ะทุกคนอย่าลืมพักผ่อนนะคะแล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้มาเล่นเกมกันนะถ้าพรุ่งนี้ป่วยแล้วมาเล่นเกมด้วยกันไม่ได้นะระวังนะขอบคุณที่มาแจกจ่ายความสุขของวันนี้ค่ะยินดีค่ะยินดีนี่ยินดีค่ะยินดีแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะฝันดีล่วงหน้านะพักผ่อนเต็มอิ่มเช่นกันนะคะคนที่ทำงานก็เป็นกำลังใจให้นะขอให้เสร็จไวๆค่ะจะได้มาพักผ่อนไวๆเนาะบ๊ายบายค่ะ